Cit kana batôh bak. Asai ka tayue azan ka peugah ma bèk deungoe. Ka tayue, oh, kadang tiep-tiep malam dakwah, nyang dakwah tiep malam lom. Meunyoe masalah hafai Quran, malèe tanyoe Aceh ngon Jawa, beuneupatéh. Aci neukalon teuh buleuen puasa ban tabuka bak TV, plak tabuka bak TV ban takalon i gob uman buta mata ban 12, 30 juz ihafai Quran. Nyoe mi kan? Ha, ni kan. I gob jeuet ihafai dari keue u likot, dari likot jeuet u keue, jeuet buka barangkapat dong. Plak tabuka. Nomor 324. Coba baca ayat yang ke-13. Trrrr, baca, masya Allah, nyan dup ihafai. Sampai na ureueng aneuk miet idiot, Teungku, aneuk miet hana paih ulèe sanggob hafal Quran. I gob hana paih ulèe ihafai Quran. I Aceh nyang ka paih ulèe, juama jih tu. Sampai na ureueng peugah meunoe, peugah, "Uma hayeue that, Teungku." Pakon? Aneuk miet umu 4 thon jeuet ihafai Quran. Teuma tanyoe ureueng Aceh meunoe jak peugah nyan, Teungku, cit. Oh, tanyoe ureueng Aceh bèk antalo suri, han tatem nyoe. Ah, jak peugah bak lôn. Umu 4 thon jeuet hafai Quran. Lôn peugah lôn meunyoe umu 4 thon jeuet hafai Quran, hana aneh lôn peugah. Pakon? Aneh that ureueng gampông lôn. Itanyong, "Ui, gampông droeneuh umu padum thon, Teungku?" "Umu 40 thon han jeuet keu Fatihah." Nyan nyang brat aneh. Teugeudong imum ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Payah tateu'oh likot, amin. Maka peugah lomba tahfiz Quran. Ahli nyan peue lom? Nyan na lôn deungoe saat nyoe sekilas informasi meunan, tapi hana lôn peupasti that cit kan. Nyoe pat balèe umi geupeugah na ureueng inong geupeugah ureueng inong beuet nyoe, nyoe. Ah, na sama-sama dia nyoe. Peugah lomba sama dia. Ureueng inong tuha-tuha peugah lomba sama di, maka peue lomba Teungku? Rak seuragam bak takheun sama dia cit jeuet di geutanyoe, insya Allah tanyoe ureueng Aceh meunyoe han jeuet sama dia, pih kon di Aceh tinggai, gitu kan? Sama dia jeuet, tapi ngat seurentak. Cit neukalon gob imeulagu seurentak, "Indonesia Raya, merdeka, merdeka." Bak ya, bak jaroe meunoe meusigoe geude. "Hiduplah Indonesia Raya." Itanyoe sama dia beumeusigoe kiban cara. Bèk sampai watèe jak ureueng ujong blang sama dia punoh meulasah gob. Teutrok keunan bak peuphon. Bang geumuphon sidroe, "Astaghfirullahalazim." Blah ranoe halazim, blah radeh halana. Halana. Di ureueng halazim geupiôh. Thok ramé terus. Ramé halana. Keu halana. Bèk ceuplak-ceupluk. Meuseulaweuet. Biasa meuseulaweuet keu le macam kan. Na meuseulaweuet meunoe cit neukalon. Allahu, nyoe seulaweuet bak sama dia. Allahumma salli ala sayyidina. Na nyang meunan. Tapi blah radeh sikhan ka meunan kheun. Allahumma salli afdhala salah. Di sayyidina geu tho ramé. Ramé afdhala salah. Kheun blah radeh. Nyoe beuseuragam. Nyang keu peugah-peugah lomba. Jadi ureueng-ureueng inong lomba sama dia. Lomba Yasin Fadilah. Lomba Yasin Tahtim. Na inoe? Ah, yue peurunoe bak umi tu. Yasin Fadilah, beuna Yasin Tahtim. Bèk pike Yasin saboh mantong lé awak nyan. Ya, nyan itu peue singoh kiban Yasin Fadilah nyan. Kiban Yasin Tahtim tu na buku jih. Ya, ka? Ahli nyan tapeugah lomba lom, peue lomba? Ah, ureueng inong beujeuet trok bak ayat baca doa keu ureueng meuninggai. Ah, beumampu. Beumampu meusti na soe meuninggai inoe di ujong blang. Jak tanyoe ateueh nama ureueng inong, ureueng inong jeuet baca doa. Soe meuninggai ureueng agam, baca doa, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu." Ureueng agam. Ureueng inong tinggai balek meudoa, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha." Oh ramé, "Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum." Nyang gawat keujadian dua droe meuninggai. Lahu keu ureueng agam, laha keu ureueng inong. Meuninggai teuk ureueng agam sidroe, ureueng inong sidroe, meurôh teuk baca, "Allahummaghfir lahu laha warhamhuha." Nyan beujeuet teuk, Allahumma meunyoe ka dua, lahuma kheun. Huwa, huma. Hiya, huma, dua droe. "Allahummaghfir lahuma warhamhuma wa'afihi wa'fu anhuma wa akrim nuzulahuma." Tinggai pakai huma. Nyoe nyang aneh lom keujadian, lahu keu ureueng agam, laha keu ureueng inong, meulinggai di ujong blang, bencong. Agam kon, inong kon, bèk sampai roh takheun lahé tu. Ingat lahu kon, laha kon, bah lahé, Allahummaghfir lahé, warhamhé, wa'afihi wa'fu anhé, wa akrim nuzulahé. Beutôi malaikat nyang baca doa, pi brat lom lahé. Jadi penting tameurunoe. Ka, ureueng inong lomba Samadiyah. Aneuk miet muda nyang na di ujong blang ho, Pak Geuchik, ka? Nyoe untuk persiapan mulod ukeue. Aneuk miet muda peugöt lomba tajhid manyét. Na muphom tajhid manyét? Cara seumanoe, cara mengkafankan mayat, cara mengurus mayat, bagaimana seumanoe manyét, peukafan manyét, seumiyueb manyét, peutreun manyét trok lam kubu. Nyoe penting. Sebab pakon? Mandum tanyoe akan maté. Ayah geutanyoe maté, bapak geutanyoe maté, mak geutanyoe maté, abu chik geutanyoe maté, pak wa geutanyoe maté, alèh nyan, tanyoe maté, mandum maté. Sebenarnya meunoe Teungku dalam agama, bila maté sidroe ureueng po rumoh, lakèe meu'ah, meusti ureueng po rumoh nyoe. Lé na gaya. Ah, kenapa? Ah, gaya beungèh keu sebab ikeu rumoh nyang dakwah. Meusti meulinggai ureueng po rumoh nyoe, agam meulinggai, ayah meulinggai, syab meulinggai, sidroe ayah meulinggai. Nyang wajéb seumanoe ayah nyan soe sebenarnya? Aneuk. Kan aneuk nyang wajéb kan? Ah, keuluwarga, wali nyang wajéb seumanoe. Tanyoe uroe nyoe asai ka meulinggai, pluek meulinggai ayah nyoe, ho tajak? Bak Teungku Imum, ya kan? Ah, ka tanyoe seumanoe bak Teungku Imum. Pakon cit watèe hana sakét ayah geutanyoe, watèe teuga geutanyoe, pakon takheun-kheun keu Teungku Imum macam-macam. Padahai watèe maté ayah geutanyoe ka bak Teungku Imum deh seumanoe. Meusti teukeudi meunoe, Teungku, tajak talapor bak Teungku Imum, Teungku Imum sakét pagi. Mandaya, "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Teungku Imum, ayah lôn ka meulinggai, Teungku Imum. Neutulông neujak siat neujak seumanoe ayah lôn, Teungku Imum." Beutôi, Teungku Imum, "Alah, aneuk meutuwah lôn ka 7 uroe aneuk kumanoe." Droe ku han ék kumanoe nyoe, kupreh-preh ureueng seumanoe cit nyoe. Di peurumoh ku ka iwoe gampông, 7 uroe hana iwoe. Hase ku seumanoe ayah ka aneuk meutuwah, droe ku hana kumanoe. Pakiban cara Teungku Imum, ka mita cara ka ba dor seumir ju keunan. Beumampu taseuma, ci kalon keunoe, nyoe lôn peugah singkat mantong. Sebenarnya nyoe tato tanyoe kan simalam beungoh habéh nyoe. Ha, ci kalon. Manyét manusia nyoe kan, tanyoe nyoe udép tanyoe nyoe lagèe sente. Kok saban ngon sente udép tanyoe? Sente jameun kon sente cas. Sente jameun kon meunoe kan, model pakai baterai, na teuingat kan? Ha, mantong sente nyan kan, meunan bloe mantong. Jadi sente nyan meunoe ku, neucok neupasang bola. Neubloe bola jameun na bola lhèe limong ikeu neupasang bola nyang trang, sab, neuputa bola. Udép laju, eh? Han, pakon? Meunyoe hana neupasoe asoe pruet ilèe. Ya kan? Artinya pasoe baterai, buka punggong, culok baterai lam pruet. Rupanya teuka na asoe pruet, alèh nyan neucok punggong, isyab neutôp. Neutôp punggong beuarat. Ya, meunyoe ruhu, meunyoe guruk punggong nyoe, han hu. Beuarat neutôp, siap plak neupeudeh, blung, hu, beuraya hu peungeuh. Pakon hu jih? Karena asoe pruet na, punggong teutôp. Rupanya kan saban ngon tanyoe manusia. Pakon mata teubli malam nyoe? Asoe pruet na, punggong teutôp. Ya kan? Ah, lheueh tapajoh asoe pruet ka na, punggong teu, maka teubli mata. Meunyoe teuhah punggong, teupet mata. Siap teupet mata, teuhah punggong. Pakon bateue seumayang ureueng teungeut? Karena ureueng teungeut mata teupet, punggong teuhah, ijibit angén. Geunteut. Ya, ni. Maka teungoh hu nyan neubuka punggong sente, siap pluk maté lampu. Tanyoe lagèe nyan, pluk teupet mata, teuhah punggong. Artinya meunyoe ka maté, cit teuhah punggong. Nyang keujeuet watèe teuhah punggong iteubiet najih. Nyang keujeuet payah teumanoe. Adak meusan kira maté teubleuk ju meunan biasa meunan, hana maté kira. Punggong lagèe biasa. Ka? Keunoe neukalon, nyoe memang nyang jiôh han neukalon, tapi jeuet neupeugah han. Meunoe cara, nyoe cara teumanoe manyét. Nyoe meusti lagèe nyoe ureueng maté, nyang lagèe pipet nyoe. Nyoe watèe neuteumanoe, neupeutunggeng bacut nyan, neupeumanyang. Siap, neupeubeudôh. Netai nyoe limong droe, ka limong droe dang imum sampai habéh. Nam dia ureueng-ureueng tuha, geutayue sigoe-goe geudong nyang keu imum, ha? Geutayue dang hana peue nungku bah, ni muda-muda nyoe nungku. Padahai cit gaya aja. Nyang hayeue nyan, meunyoe tingkat 6 thon jih japai Quran, hana hayeue nyan, hayeue 60 thon. Doa manoe Allah malaikat sumtu keu. Nyang hayeue ureueng. Maka hadirin yang berbahagia, nyang maka han geubi lé Allah. Tameudoa talakée sabe-sabe bak Allah, teuka geubi ka. Nyan kan. Padahai geupeugah lé Allah Taala meunoe peraturan. Nyoe peraturan. Peraturan lam seumayang, kita baca Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kami sembah. Wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Taseumah Allah, oh lheueh taseumah, baru talakée tu. Pupuk talakée tutong droeneuh. Ah, entah nan deungoe lé. Ah, lheueh taseumah Allah baru talakée tulông. Jadi buet awai seumah, baru lakée tulông. Nyan keuh nyang geupeubuet lé ulama. Itanyoe uroe nyoe hana pre lakée tulông, seumah Allah hana. Meulakée hana pre nyoe. Ejak ulang hana ujeuen, tapi meudoa, "Ya Allah, Nabi, ujeuen, ya Allah, beu ujeuen, ya Allah, dan yang meunyoe ujeuen, ya Allah, saboh dalam apam meuteujid." Lakée beu ujeuen. Seumayang dah. Duek lam peureudée campli, teuka dara-dara, teuka rayeuk campli bacut, kamoe doa, "Ya Allah, dangko Nabi beugét boh campli kali nyoe, ya Allah. Bi bék keuriting, ya Allah, engkau rebonding mai. Bi, ya Allah, dangko beupanen beuiwoe pangkai. Amin." Seumayang asa, mantong inan. Mugrib, mugrib dalam peureudée campli. Seumayang tan meudoa na, nyan payah nampak cit payah balik Fatihah nyoe baru cocok. Payah takheun, "Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu." Bak droeneuh kamoe lakée tulông, meunyoe neutulông kamoe, "Wa iyyaka na'budu." Nyan ka kamoe seumah droeneuh, ya Allah. Nyan. Mubalik rupanya cara peubuet nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanda ureueng na ka beutôi puasa geuh nyan na sifat tawadhu, na sifat qanaah. Alheuh nyan na sifat wikayah, teupeulara. Alheuh nyan na ya bak ujong, takwa, yakin. Yakin kepada Allah. Bila ka meureumpok titel takwa nyoe, nyan ureueng ka na titel takwa, Allah geujanji keu tanyoe. Nyoe awak puasa ilée tapeugah. Nanti tapeugah halal bihalal. Sabab awai puasa baru halal bihalal. Ureueng meunyoe ka meureumpok titel takwa, Allah geujanji keu ureueng nyan, meunyoe ureueng nyan i donya, i donya geujanji lé Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Keunan ayat nyang neutipék-tipék bak bintéh rumoh. Di ureueng geubloe ayat Quran geutipék bak bintéh. Bak tinggai geupeugah lé gob, meunyoe na ayat Quran leubeh-leubeh ayat kursi tatipék bak bintéh ngon itamong jih lam rumoh. Nyan meunyoe lagée nyan muphom teuh, kon saban that lagée ureueng meukat ubat. Ureueng meukat ubat na kaca minyeuk angén saboh, teungku, geubalot-balot ija brok u dalam geupeusoe, geumat kaca minyeuk angén geupeugah bak gob, "Nyoe kaca ajaéb." Soe mantong nyang na jak u glé, neupula jagong atawa neupula peue nyang neupula di glé, neupula padé, meunyoe na kaca nyoe neupeuduek bak teungoh blang, atawa neupeuduek bak teungoh glé, nyoe han itamong bui. Bloe di ureueng. Geupeuyum kaca 50 ribée, bloe meukupruk kaca ajaéb. Geupeuduek bak teungoh bak jagong, jagong mandum ipajoh lé bui. Geubeudôh geucok kaca geujak ba bak ureueng meukat ubat, peue neupeugah ma neuh han itamong bui, abéh ipajoh jagong. Beutôi lé ureueng meukat ubat, ci neueu na bui dalam, pat bui, lam kaca na itamong. Oh, pane na itamong lam kaca minyeuk angén bui, kon bangai. Supaya di ureueng meukat ubat pih yakin bak peugah han itamong bui nyoe meunyoe na kaca nyoe. Bui han itamong lam kaca. Lam lampôh, taré pajoh. Itu nyoe ka tamong nyan cit. Bloe ayat kursi, tipék bak bintéh ngon abék itamong jin. Han itamong lam kaca, lam kama cit jin mandum buai tamong. Tanyoe ka meujin. Maka hadirin yang berbahagia, sifat takwa unoe. Bila geutanyoe ka beutôi tapuasa meureumpok titel takwa, nyan keuh janji Tuhan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja," geupeugét jalan keuluar lé Allah. Geubri jalan keuluar daripada segala kemudaratan, peue susah jih sabe na jalan keuluar. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," dan geubri rezeki geutanyoe nyang hana tasangka-sangka. Nyoe nyang luar biasa. Rezeki hana tasangka-sangka. Geupeugét Tuhan. Sidroe ureueng sufi jameun. Ini geupeugah rezeki Tuhan, kijan na peue ragu keu rezeki. Ureueng sufi teungku. Arti ureuëng sufi, ureuëng nyang teuikat até keu Allah. Cinta semata-mata keu Allah, nyang ka sufi ureuëng. Keubeutulan di ureuëng sufi nyoe teungku na peurumoh dua geuh rumoh, gobnyan ngon peurumoh, tapi udeb geuh gasien. Gasien. Kareuna gobnyan gasien that-that teungku geuduek geumeuratéb, sabe-sabe geumeuratéb. Bak simalam peurumoh gobnyan geukheun bak lakoe geuh. Geukheun lé peurumoh, "Hai ho neuh, i gob laén ka ipajoh boh apel ngon boh anggor, i tanyoe mada ngon boh meutabah. Hai tayue lé boh meutabah nyan." Panyang peurumoh geuh hana that saleh ureuëng. Geukheun bak lakoe, "Kon neujak lé neujak mita raseuki, gadôh neuputa-puta boh meutabah. Igoe puta-puta lam gampông mita raseuki. Droeneuh nyan bak boh meutabah nyan sabe, neuuet keudroeneuh. Kèe hai ulée boh meutabah nyan." Kheun peurumoh, meunan lah bahasa kureueng leubeh kureueng bahasa tanyoe. Kareuna lheueh geukheun meunan bak lakoe teungku, malam singoh meulumpoe ju lakoe geuh. Meulumpoe i lam saboh padang pasir, lam saboh padang, dak pasal nyoe bak teungoh blang. Na sibak bak kayèe maté teungku, diyueb bak kayèe nyan na dua boh tông. Saboh tông pirak, péng pirak, saboh tông péng méuh, dinar dan dirham. Kareuna gobnyan ata geulumpoe teungku pruek jaga beungoh, tinggai geuh peunyoe peukon, tinggai geuh lumpoe jén nyan. Hana yakin geuh. Gobnyan hana yakin geuh keu lumpoe. Ata biasa nyang bagaih yakin keu lumpoe, awak bloe buntut. Jadi ureuëng bloe buntut nyang hana meucé lumpoe droe, geulumpoe gob jadi. Gobnyan teugeuduk bak keudè beungoh, tanyong bak gob kiban, nak leumah lumpoe tu boh. Toh lé ureuëng bladeh peulumpoe, lumpoe ma geulumpoe ureuëng beungoh. Ureuëng beungoh, oh, lapan tujoh lai buka, nyang ka mupu hari. Rupanya di ureuëng sufi nyoe teungku ka geumeulumpoe. Tinggai geukheun, malam singoh geulumpoe lom ata seuet. Cara singkat lôn tuan peugah, lhèe malam meuturot-turot lumpoe ata seuet. Watèe ka lhèe malam lagèe paih that-that hana mubalek lumpoe meubacut, meuyakin geuteuk. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, lhèe malam meuturot-turot lôn lumpoe bak teungoh blang." Dak basa nyoe pat di blang julok deh. Bak teungoh blang na sibak bak kayèe maté, diyueb bak kayèe nyan na dua boh tông. Saboh tông péng méuh, saboh tông péng pirak. Geukheun lé peurumoh, "Meunyoe lagèe nyan neulumpoe kadang cit nyoe raseuki tanyoe. Neubeudôh bang neujak keu." Geubeudôh ureuëng sufi nyoe geucok cangkôi geugulam geubeudôh geujak. Geujak, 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 geujak. Siteungoh barô peurjalanan teuingat geuh keu ayat Allah, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Di langit itu rezeki kamu, kheun Allah, "wa ma tu'adun," dan sudah dijanjikan oleh Allah. Rezeki langit dan ka lheueh geujanji Tuhan. Teuingat di ureuëng sufi, lé ureuëng sufi nyoe, meunyoe rezeki langit, peubuet tajak kueh bumoe, ilhak teuh, geugisa ju geuh. Sikara uh geujak keupada geuh. Watèe geuh trok rumoh, pam geuteupom cangkôi keu peurumoh. Geukheun lé peurumoh, "Peue cit neuwoe?" "Hai, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki kita berada di langit dan sudah dijanjikan oleh Allah. Rezeki langit, peubuet tajak kueh lam bumoe. Hana kujak. Geuseuôt lé peurumoh, "That meutakèh beuo neuh. Hantom lôn kalon ureuëng agam dub droe beuo. Kadang cit ka nyoe raseuki droe keuneuk jak ilèe. Meunyoe kon ka keu nyoe, ka keu jeuet, meunyoe kon sikon ka keu nyoe. Tapi kadang teukeudi nyoe teuh paki. Nam deh kon kai keuneuk jak laju." Hai kujak. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Nyan gabai nyan. Rezeki langit, peubuet tajak kueh bumoe. Beudôh ureuëng inong sufi nyoe teungku meupalak gitu. Watèe palak geubeudôh geujak bak ureuëng sampéng rumoh, geujak peugah, "Lakoe lôn meutakèh beuo. Lhèe malam meuturot-turot geulumpoe, rezeki gobnyan na tông dua boh diyueb bak kayèe bak teungoh blang, tiba tanyoe bak kayèe maté, saboh tông péng méuh, saboh tông teuk péng pirak. Ka lheueh geujak sikara geutem woe." Geuceurita bak ureuëng sampéng rumoh. Di ureuëng inong nyang sampéng rumoh nyoe geuduek geudeungoe, geudeungoe, geutanyong lé ureuëng inong nyoe, "Bak pat teuma nyan?" "Bak teungoh blang." "Blang toh?" Geupeugah lom, "Blang pulan." Geubeudôh ureuëng inong sufi nyoe geuwoe rumoh, ureuëng inong nyang sampéng rumoh nyoe meugeuceurita teuh bak lakoe geuh. "Hai, Di ureuëng siblah rumoh geutanyoe nyan, di teungku nyan na geumeulumpoe lhée malam. Bak teungoh blang pulen, adak watée nyoe ideh pat blang ni deh. Inan na bak kayée sibak, bak kayée maté, na tong dua boh yue bak kayée nyan. Péng méuh saboh tong, péng pirak saboh. Ka lheueh geujak sika geutem gisa. Geubeudôh ureuëng agam nyang di sampéng rumoh nyoe bunoe nyang geuceurita lé peurumoh, geukheun bak peurumoh, "Hai, meunyoe hana ijak jih, tajak tanyoe, kadang cit raseuki tanyoe. Cok cangkôi." Geubeudôh geujak ju dua ngon peurumoh. Geujak, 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 trok keudeh geukueh. Watée lheueh geukueh teungku geuteumeung tong dua boh. Ban geu-eu tong dua boh seunang até, geukheun bak peurumoh, "Nyan nyoe raseuki tanyoe." Ci buka. Plak geubuka, saboh tong uleue, saboh tong kala. Watée saboh tong uleue, saboh tong kala, khum geutôb tong. Adak basa geutanyoe teungku geumeupép-pép ureuëng agam nyang kueh nyoe, geukheun bak peurumoh, "Lang mai. Malém-malém ipeue tanyoe, ipeugah raseuki, jadeh tacok, jadeh habéh raseuki." Meutreue paléh. Boh meusabah bak jaroe, meukuboh-kuboh meuratéb. Tanyoe ipeungeut, kureueng aja. Puwoe ban dua boh tong. Geutanyong peurumoh, "Uleue ngon kala peue dapu?" Puwoe. Geugula maju saboh-saboh saboh. Geupuwoe teungku, geupreh malam, geubeudôh geujak bak rumoh ureuëng sufi nyan. Geucok tong bandua, geubuka tong, geulambong ateueh rumoh. Geureubum. Rumoh-rumoh bong ôn, bum, reuh dalam. Bandua boh tong meugeurubong dalam. Geukheun geudang luwa, "Cok lih." Watée meugeurubong raya that, geubeudôh ureuëng inong sufi nyoe geulapor bak lakoe, "Bang, hana kuteupeue meugeurubong dua goe raya that." Geukheun lé ureuëng sufi nyoe, "Ci kalon." Geubeudôh geujak, geujak kalon bak dapu, geu-eu saboh tong méuh, saboh tong pirak. Geulapor lé ureuëng inong sufi nyoe, "Bang, saboh tong méuh, saboh tong pirak." Geuseuôt lé ureuëng sufi, "Cok." Meunyoe ateueh rot ka kupeugah bak gata, "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki langét, peue buet aku ibu, nyi langét rot. Cok, cok. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, na tateupeue, nyan rezeki nyan ata nyang yub bak kayée jih. Ka lheueh peureunah icok lé gob, tapi asoe jih uleue ngon kala. Taman kareuna kon rezeki jih, yak tiek keu nyoe sabab rezeki nyoe." Nyang keu nyan cok. Barô teuhah haba geuh. Nyang keu jeuet meunyoe keuneuk rezeki Teungku meutuah, broh jeuet keu péng. Broh jeuet keu péng. Ilikot rumoh tanyoe dum broh, tapi jeuet keu péng. Kawat putôh, nyan jeuet keu péng. Beusoe tangen ka putôh, nyan jeuet keu péng. Seng kali gunténg-gunténg, nyan jeuet keu péng. Kan broh jeuet keu péng. Tapi geutanyoe nyang hana rezeki, péng jeuet keu broh. Péng jeuet keu broh. Padahai péng mandum, tapi jeuet keu broh, hana apa pakai. Nyan ban rupanya janji Tuhan bidang rezeki. Hayeue that Allah geuatô rezeki. Nyang keujeuet hana peue ragu bidang rezeki asai tanyoe takwa kepada Allah. Allah geupeugah nyoe hayeue that geuatô rezeki di Thailand. Di Thailand na saboh eungkot surée ubé sapai raya. Eungkot surée ubé sapai. Geutuléh rezeki lé Allah, bak ulée eungkot geutuléh lé Allah Taala, bak ulée eungkot geutuléh rezeki miong labuhan. Awak labuhan. Rezeki miong di labuhan. Bak badan eungkot geutuléh lé Allah Taala rezeki ureuëng Tualang Cut. Bak iku geutuléh ureuëng Bukét Seroja. Eungkot Thailand. Ci neuseumiké sigoe kiban cara ureuëng Tualang Cut, ureuëng Bukét Seroja ngon miong saboh di bukét di labuhan ijak u Thailand. Ci neupiké. Hana peue tajak piké nyan buet Allah. Hantom tajak tanyoe, ipeugeubalek lé Tuhan. Ibeudôh eungkot surée jih ijak keunoe. Keu cara ibeudôh awak Idi. Ijak keumawé trok Thailand. Ikab eungkot nyan. Ipuwoe, iboh éh eungkot nyan. Uroe raya ka trok iwoe u Idi. Bunoe icok lé ureuëng Idi iba keunoe u labuhan. Dakwah i labuhan. Geubeudôh Teungku Wahab geuteubiet u keudè keunan geu-eu surée nyoe saboh tabloe, sam geubloe. Geupuwoe surée nyan trok u rumoh, geubeudôh peurumoh geuh, geucok sikin prak geukoh ulée. Lheueh putôh ulée hana tajam sikin, geukheun sikin tumpôi that. Geubeudôh geujak cok batée, tajom mi khom iteugom bak ulée, ka rezeki jih lé phon. Geulét-lét han geuteumeung, geukheun, "Alah, alah, ka rezeki jih." Ka iteumeung lé mi, atai Thailand. Ingat preh ureueng tuha Langcut tu kan? Ngon ureueng Bukét Seuraja. Trok ureueng tuha Langcut, geupakat ureueng Bukét Seuraja, jak geuh nyan mandua, geubeuet lam pingan. Badan geupajoh ilong, buwöng iku geucok lé teungku Bukét Seuraja. Ban lhèe kamoe raseuki meutuléh tang nyoe. Kok ayeue tuan? Pane payah peumiké nyan. Intanyoe bèk tapike keudroe teuh, tapike keu Allah. Watèe tapike bak Allah, Allah Taala leubeh daripada nyang taikheun-kheun bak TV, simsalabim abrakadabra. Jih sulap, Allah kon sulap, nyata beuet. Jinoe teupeugah bak ureueng, "Hai, neujak u haji." Neujak u haji, geutôi lé ureueng, "Hai Teungku, meunyoe dub lôn nyoe sang Teungku," hana mungken. Meukupajoh hana peue kupajoh, Teungku, pakiban cara aku jak u haji. Nyang keujeuet tanyoe salah, taeu ateueh tanyoe nyan, taeu ateueh tanyoe. Bèk taeu ateueh tanyoe, Teungku, taeu ateueh Allah. Pane mungken, Teungku, Allah macam cara geupeugöt ureueng leupah jak u haji, jak u haji kon ngon péng. Geutôi lé ureueng meunyoe hana péng, kiban tajak man Teungku, Teungku nyan cukôp sulet. Hai, macam cara geupeugöt Tuhan. Lagèe ureueng tayue meukawen. Neumeukawen keudeh geutôi Teungku meudroe, kudeuk, kupeue keuneuk peundeuk aneuk gob. Ci neujak na jrat inoe Labuhan. Na jrat. Neujak bak jrat, neudong, neutanyong bak ubé na ureueng lam jrat nyang ka maté nyan, nyoe ngon wab deuk mandum maté. Boh lôn tanyong bak droeneuh, nyoe ngon wab deuk maté. Na ureueng geupajoh bakso peuet boh bangkong, geupajoh sie kaméng, geutamah geupajoh boh ding, ujong maté jih. Makanan bang peugah. Jadi. Ah, maté droe, teunyata droe pih maté. Meunyoe droe pih maté, deuk pih maté. Entah hana droe hana deuk, maté cit, nyang meunan peue jih ya tu. Meunyoe meunan ka ngon wab deuk maté, nyang keumiet jak peugah lé muda, pakon han geumeukawen. Alah, Teungku, meudroe teuh deuk, deuk droe, taneuk peudeuk aneuk gob lom. Mak maté deuk, kon meukawen pih ngon péng. Meunyoe sangkira meukawen ngon péng, sunggoh ureueng na péng mandum ka meukawen, teunyata na ureueng nyang cukôp kaya gohlom meukawen. Ureueng deuk dum, ureueng hana péng dum meukawen, awak GAM ureueng nyan watèe karu-karu duku, sidai plueng-plueng, nyang teungoh ilèe teuntra, cuma meukawen dua boh sapo. Hai kon mandum masalah. Maka hana péng, cuma ngon meukawen, nyang na péng lam gampông hana meukawen. Meunyoe meunan meukawen kon ngon péng, jak u haji kon ngon péng gu. Meugeupeugot seubab sagai. Tapi watèe geupeugah jak u haji lé Allah Taala, sidroe ureueng göt that-that keureuja, sidroe pembantu Teungku meunyoe ngon gaji han ék jak u haji. Teuma kana göt that-that geuh nyan. Ngon ureueng po rumoh nyan, ngon ureueng peutoke perusahaan nyan, geucok ureueng nyan geuba u haji, geukheun hadiah gob. Sidroe ureueng karena jeuet jihafai Al-Quran. Jihafai Quran ku. Karena jihafai Quran, ibi tiket pemenang jak u haji. Nyoe ngon péng jak u haji. Péng gob kon péng jih. Nyang bunoe keunan bunoe, aneuk miet bunoe. Nyan ka padum ka jeuet hafai Quran sijuz? Padum thon umu? Takheun jeuet 6 thon umu. 6 thon umu ka jeuet hafai sijuz Al-Quran. Meunyoe 6 thon tapeugah bunoe, meunyoe na jeuet mulai tadi. Nyan hana hayeue Teungku. Mubacut tan hayeue. Meunyoe 6 thon umu jeuet hafai Quran sijuz, nyan meu-30 juz hafai, hana hayeue Teungku. Hayeue that ureueng gampông lôn. I gampông lôn 60 thon umu Fatihah han jeuet. Nyan nyang leubeh hayeue ureueng. Adam sakira jeuet Fatihah teungku geudong taraweh sigoe sapo, rasa dang imum. Ternyata meunyoe limong droe, ka limong droe dang imum sampai-sampai. Nam dia ureueng-ureueng tuha geutayue sigoe-goe geudong nyang imum han. Geutayue dang hana peue Teungku bah, ni muda-muda nyoe Teungku. Padahai cit gaya jeuet. Nyang hayeue nyan, meunyoe tingkat 6 thon jeuet hafai Quran, hana hayeue nyan, hayeue 60 thon. Doa manoe Allahumma laka sumtu keuh. Nyang hayeue ureueng. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet, maka lôn keumeung peugah bunoe, rezeki bèk ragu. Itu janji Tuhan yang pertama, meunyoe geutanyoe beutôi tapuasa baroesa meureumpok nyan, kita nyan. Takwa, teutakwa donya, Allah geujamin rezeki geutanyoe geupeugah lé Allah Taala. Di akhirat janji Tuhan, nyan janji di akhirat itu sudah pasti. Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Syurga yang luas, syurga seluas bumi dan dunia geusediakan lé Allah bagi ureueng nyang laén meureumpok di donya. Nyan meunyoe beutôi puasa. Maka ureueng-ureueng nyang berpuasalah ureueng-ureueng nyan keuh nyang menyangkut dengan halal bihalal. Nyan nyoe ka tapeugah keu halal bihalal. Puasa halal bihalalnya. Makna halal bihalal adalah saling maaf memaafkan ngon bahasa geutanyoe. Haleue peuhaleue, halalun bin halalin, haleue peuhaleue halal. Aneuk teungku halal, bèk teukun. Ha, si halal aneuk teungku halal. Lagèe Wahab ngon Wahid. Keubeutulan lôn bapak pih Wahab. Pat pih kana Wahab, bapak lôn ka meulinggai, ka geulantong keu Wahab nyoe ju. Wahab pih Wahid, jadi Wewe, Teungku Wewe. Ya, Wahab, Teungku Wahid bin Wahab. Nah, Wahab bin Wahid, Wahid bin Wahab, nyoe hana doa, nyoe doa. Bukan lé, nyang keuneuk peugah halal bihalal nyan, lakèe meu'ah, lôn kupeuhaleue ateueh kah segala dosa kah kupeuhaleue, kah kupeuhaleue ateueh lôn. Nyan makna halal bihalal, maaf memaafkan. Tapi ureueng uroe nyoe teungku ituléh bak spanduk, kana ituléh, patai tuléh minal aidin wal faidin. Nyang meunyoe tuléh minal aidin wal faidin, nombor sa tulésan ka salah awai kon. Kon meunan meutuléh. Nyang beutôi minal aidina wal faizin. Jadi peue makna minal aidin wal faizin? Minal aid, daripada orang yang kembali. Aid nyang gisa bak thot. Meunyoe kheun ureueng beuet, lagèe kana peue kheun? Isim mausul, meuhajat keu silat dan aid, nyang bahasa ureueng beuet. Nyang bak ureueng beuet nyan. Nyang teuh nyang silat lom, nyang bèk teuh nyang silat teuk ka tarék meunoe likot buka keuratéh kon. Teuk teuh silat droeneuh nyan silat. Oh, teuga keuratéh nyan sot. Jadi, aid saboh damir yang kembali kepada mausul. Ah, meunyoe meunan aidin nyang kembali. Ho takeumbali geutanyoe, meunyoe ka lheueh tapuasa beutôi, kembali geutanyoe kepada fitrah lagèe peugah lé Pak Camat meunoe. Arti nyang mewakili. Watèe fitrah teungku, maka geutanyoe eunteuk lheueh watèe keuneuk malam uroe raya, taba ateueh breueh fitrah. Peue makna fitrah nyan? Untuk peusuci harta, peusuci tuboh. Berarti meunyoe geutanyoe beutôi tapuasa aidin, kembali kita kepada fitrah, kembali kepada suci. Ureueng beutôi puasa malam uroe raya, nyan lagèe lahé bak ma, geupeuampon dosa lé Allah. Putéh gleh hana dosa. Wal faizin, meureumpok keumeunangan. Jadi daripada orang yang kembali dan meureumpok keumeunangan. Nyan keuh minal aidin wal faizin. Ha, meunyoe maaf, itu nyoe ituléh meunoe biasa. Minal aidin wal faizin, ituléh yub, mohon maaf lahir dan batin. Nyan nyang ka salah makna. Meutuléh minal aidin, ituléh yub, mohon maaf lahir batin. Nyan ka saban lagèe meunoe nunggu, nyang beutôi mohon maaf lahir batin, halal bihalal. Meu'ah meumeu'ah, arti lakèe meu'ah lahé, lakèe meu'ah batin. Nyan nyang beutôi. Bèk lé nam phon dalam peugah. Ha, nyang ureueng tuléh biasa, ituléh minal aidin, dak bak SMS keu meunan. Minal aidin wal faizin beuh, mohon maaf lahir dan batin. Geupike lé ureueng mohon maaf lahir batin, makna daripada minal aidin wal faizin. Meunyoe nyan tatuléh nyan makna teungku, saban lagèe ureueng keu meunoe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," saboh makna, "Hai orang beriman, janganlah kamu curi ayam." Jadi ayat keudroe, makna keudroe hana teupeu. Nyan, arti meunyoe na tuléh mohon maaf lahir dan batin yub, tuléh watèe halal bihalal. Halal bihalal nyoe lakèe-lakèe meu'ah. Jameun di Aceh nyoe teungku kana halal bihalal, walaupun jinoe barô tadeungoe nyan. Teuma bahasa beda. Bahasa beda. Ureueng Aceh jameun kon geukheun halal bihalal, geupeugöt saweue maweue jameun. Saweue maweue artinya ureueng Aceh jameun geumeusaweue-saweue. Ureueng i Labuhan geujak u Julok, ureueng Julok geujak u Labuhan. Ureueng di Seunumbok Bunta geujak keunoe u Labuhan, ureueng hinoe geujak u Seunumbok Bunta, atau ureueng hinoe geujak keudeh u Langsa, geujak saweue syedara. Maka na istilah di Aceh, uroe göt, buleuen göt, timphan mak peugöt, beuteumeung rasa. Walaupun mak geutanyoe hana peugöt timphan. Artinya geumeusaweue-saweue ureueng, aneuk nyang di Medan, iwoe keunoe u Aceh malam uroe raya, malam mak meugang beutrok, beuteumeung pajoh sie geutagu lé ma jih. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Uroe nyoe teungku hana lé. Hana lé ata nyan saweue maweue nyan ka langka. Pakon ka meumada ngon SMS. Ka sibok tanyoe. Malam uroe raya tuléh bak SMS kirém soe nyang meureumpok. Peue ata tuléh. Hana teupeue tuléh laén, tuléh inan. Seuleumbut kapas. Seuheulai beunang. Ujong hana ka teupeue-teupeue, ujong minal aidin, selamat hari raya. Kami sekeluarga mengucapkan selamat hari raya. Na nyang tuléh pantôn. Pantôn, bungong mawoe keumang cot uroe, bungong panjoe keumang lam lungkiek. Até lôn seunang malam ngon uroe, man punyueng ku hana puléh-puléh tungkiek. Cit keunan. Ujong seulamat uroe raya cit. Cre gitu kan. Nyang gura ureueng di sampéng rumoh. Cukôp toe-toe rumoh, rumoh sipageue, geu-SMS lari. Mohon maaf lahir dan batin. Idéh geukirém keunoe sama, geutuléh, boh iték jruek pasoe lam piréng, peuduek ateueh sandéng jok keu raja. Aléh raja teuh, raja bangai boh iték jruek ateueh sandéng jak pajoh. Pokok jih kirém bantuan, cret blah radé. Idéh kirém keunoe, padahai nyoe tabuka jeundela, tamat HP, tageulawak bak igoe keunoe. Hana meujak-jak lé, jameun kon. Murit beudôh jak bak gurée nyang beuet di Samalanga. Hana meuteumeung uroe raya keusa, uroe raya keudua, hana keudua keulhée beudôh cru keudéh u Samalanga. Jak meurumpok ngon Walid duek mumat jaroe. Nyang beuet bak Abu Kuta Krueng jak bak Abu Kuta, nyang beuet u Panton jak u Panton, nyang u Lhok Nibong jak u Lhok Nibong, nyang u Blang Bladeh jak u Blang Bladeh, nyang Bladeh blang keudéh, Bladeh blang geujak. Hai na dayah cit. Beudôh jak meurumpok gurée, duek ngon gurée peugah-peugah haba, teuh keuneuk woe sab, suet péng 100 ribée mumat jaroe ngon gurée, neupeuidin Abu lakée idin gét-gét. Nyang keu nyan bék tuwoe-tuwoe, neuh beuna teumeubeuet lam gampông, gak mana lé Abu, beuna teumeubeuet sabe pulan-pulan beupakat ureueng, gét Abu, jok péng keu Abu 100 ribée. Jameun gurée-gurée teuh uroe raya nyang keu panen geusigoe-goe. Uroe nyoe pané SMS kirém lam mai, ho teuneuk ba. Nyang nam nyang tatem balah habéh raseuki. Lom kupuléh na pih-pih tu. Ha, tu nyan jak kirém. Kirém deungon teungku, na nyang ngon lôn teungku kirém saleuem. Keupeue saleuem kirém? Bukan kirém pulsa mantong. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, teungku lagée nyan cit." Ai meunoe makna, kon jak preh péng bak jih. Ibeuet bak geutanyoe cukôp treb jameun. Geutanyoe tabeuet bak gurée teuh kadang-kadang meuploh thon, na tabeuet meu-6 thon, 100 ribée tajok péng le. Nyang kudroe meu-100 juta pih tajok péng. Tapi dub nan kriet geutanyoe uroe nyoe hana jak lé. Nyang aneh, aneuk hai woe bak ma uroe nyoe. I Medan idéh, item kirém SMS keu mai. Mai janda nyoe gampông. Geumita raseuki di mai, geumita, geumeukat kacang-kacang, geukirém péng keu jih u Medan idéh, teungoh kuliah, malam uroe raya ituléh, "Ibunda yang tercinta di kampung halaman, di Labuhan. Mudah-mudahan senantiasa Ibunda dalam lindungan Tuhan, selalu sehat lahir dan batin. Ibunda yang tercinta, Ananda tidak bisa pulang di hari raya ini. Mohon maaf karena Ananda sibuk mengatur skripsi. Ananda hanya bisa mengucapkan minal aidin wal faizin. Mudah-mudahan ibunda cepat kawin lain." Kirém SMS, geucok HP lé mai, geumat HP, geukalon HP, aneuk meutuwah. Malam uroe raya. Kon SMS kupreh kah pajan kawoe. Jumoh kah meukalon aneuk. Keupeue ka kirém SMS? Ka lôn sidroe ka adoe-adoe keu pih hana kah, pih hana kawoe. Geucok HP geubak meusaboh nyang geu dada HP. Troh até aneuk han kawoe. Adak meudupeue lagée nyoe akai keu jameun uroe jih keu lam teumpat éh kupeulahé, lam WC kutoh. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keu meu'ah meumeu'ah. Meu'ah meumeu'ah ngon soe tameu'ah. Itu nyang ka hana le that meunyangkot ngon manusia. Padum droe ureueng sagai meunyangkot. Nyang pertama nyang meunyangkot dosa nyoe, nyang dosa teuh. Nyang meunyangkot ka geutung ibadah puasa geutanyoe lé Allah Taala nyang ka lheueh tapuasa. Nyang pertama meunyangkot meunyoe murit ngon gurée. Ka nyan sagai nyang meunyangkot. Murit ngon gurée, alèh nyan aneuk ngon ureueng chik, peurumoh ngon lakoe. Alèh ngon teutangga, teuh ka urusan ngon manusia. Laén pane meunyangkot nyoe ngon leumo hana urusan. Nyang kaméng manok nyang urusan droe maséng-maséng awak nyan. Meunyoe meunan nyata nyan na. Nyan keuh maka hadirin yang berbahagia, ureueng-ureueng nyang muphom, leubeh-leubeh Allah Taala geubi nyoe uroe luar biasa. Bak malam uroe raya kheun. Allah Taala ka geupeuamphon desya geutanyoe mandum. Geubi malam uroe raya, malam geutueng doa lé Allah Taala. Tapi Iblih luar biasa, Teungku. Maka geupeugah dalam hadis, "Inna iblisa alaihi la'natu yusihu fi kulli yaumin aid." Sesungguhnya Iblih laknatillah, tiep-tiep beungoh uroe raya jimoe, jimoe, jiklik Iblih, Teungku. Nyan bos Iblih, jibalek-balek iklik. Sehingga itanyong lé sahabat-sahabat, beudôh bina sahabat-sahabat Iblih, cucoe Iblih itanyong bak nèk nyang teungoh klik pula-pula minggu. "Ya sayyidana, man aghdabaka inna nukassirhu." Wahai peumimpin kamoe, nèk kamoe pakon neumo beungoh-beungoh uroe raya droeneuh. Ci neupeugah soe nyang peusakét até droeneuh, kamoe akan peuhanco ureueng nyan. Ijaweueb lé Raja Iblih, "La syai'a, hana meusidroe pih, hana meusapeue pih nyang peugöt lôn weueh até." Meutanyong lé syedara Iblih, ubena cucoe-cucoe Iblih. Meunyoe hana ureueng nyang peugöt droeneuh keu sakét até, keupeue cit neumon ba-e? Ijaweueb lé nèk Iblih, "Walakin Allah Ta'ala qad ghafara li hadhil ummati fi hadhil yaum." Akan tetapi Allah Ta'ala nyang jeuet lôn mo ba-e, ubena manusia umat Muhammad ka geupeuamphon dosa, nyan singoh. Mandum geupeuamphon dosa. Bak uroe nyoe ka geupeuamphon dosa umat Muhammad beungoh uroe raya. Maka umat Muhammad geupeuamphon dosa, keupeue neujak klik droeneuh, tanyong ubena cucoe-cucoe Iblih nyang bak nèk. Geujaweueb lé nèk, "Kiban kuklik. Meunyoe umat Muhammad geupeuamphon dosa, watèe tamong nuraka, hana ureueng laén, kèe kah sagai. Hana roh ureueng laén. Meunyoe meunan, fa alaikum an tashghaluhum. Beudôh gata jak peulalè umat Muhammad." Jaweueb lé pasukan-pasukan Iblih, "Kiban tapeulalè umat Muhammad, lalè awak nyoe ibadat-ibadat sabe bil lazat, wa bis syahwat, wa bi syurbil khamri." Tapeulalè ngon lazat-lazat, tapeulalè ngon minuman arak, ngon syahwat, peulalè awaknyan. Wa bi syurbil khamri, ngon jieb-jieb arak. Yue peulalè, nyang keujeuet lalè nyoe, sineuk ngon lazat-lazat lalè nyoe. Malam uroe raya hai mi, malam geupeuamphon dosa lé Allah. Hai, malam uroe raya. Na ureueng malam uroe raya geujak u meuseujid geuteukeubi beulagèe malam tarawèh phon. Dan meulih malam terakhir. Ka meusapat mandum ureueng Labuhan padum boh kaka na, geuteubiet mandum malam uroe raya sigoe mantong. Dalèe pih malam singoh ka hana lé. Geujak teukeubi ramé-ramé meuseujid, peunoh meuseujid lagèe malam tarawèh phon na. Pat takue. Geutanyoe lam agam-agam taseumayang tarawèh, tatem dumpeue, tapi trok malam uroe raya, emang droe tinggai numi na lam meuseujid. Geutanyoe nyang agam-agam peue lom nyoe na bola malam nyang keu bak bola meureuheueng mandum. Oh, teukeudi hana bola bak keudè, meutumpôk malam uroe raya ka lheueh lôn eu. Peunoh keudè-keudè kupi tu. Sabab malam uroe raya baroesa lôn malam julung beurangkat, leupah mugreb idéh i Tualang Cut lôn u Idi keunoe. Karena na keunong khatib di Idi, lôn jak lôn kalon tu peunoh keudè kupi tu. Ureueng agam mandum. Lam meuseujid nyang keutinggai nyan namanya beliau, Allahu Akbar, Allah. Macam meuseujid. La ilaha illallah. Ilang that gawat lom malam uroe raya baroesa. Na pawai. Beudôh jak pawai, ék lam moto dum trok bai peuék minyeuk gah, engkui pasoe lam babah ipru, pui ipru bak apui. Ayam entong lap meunan lam moto. Main sirkus. Imeunari lam moto, ipeuék tambo dalam, geurubang, geurubung, geurubang, geurubung, geurubang, geurubung. Jameun geupéh tambo na ureueng meulinggai. Geupéh tambo jameun watèe sawo geupeugah ureueng. Geupéh tambo jameun gotong royong. Uroe nyoe teukeubi ngon tambo. Nyan péh tambo geurubang, geurubung, nyang teukeubi gob. Nyang kutakot lam nuraka awak péh tambo nyan phon tamong. Tugaih péh tambo jih lam nuraka. Ék nyoe budaya geutanyoe nyan. Hana jeuet keu buet. Padahai malam uroe raya geuyue duek i meuseujid, tateukeubie. Teukeudi taduek bak keudè, bak keudè sunat teukeubie. Teukeubie, tapi kon. Malam nyan hana bola, dono kasino jadi. Nyan di ureueng agam, di ureueng inong, na hai, na dubnoe ureueng malam uroe raya, dubnoe, nyoe ka hana that ramé. Na dubnoe malam uroe raya i meuseujid. Pat takot. Na ureueng inong keureuek maté lé dua droe inan. Ho tanyoe malam nyan, lalé, ngon peue lalé, ngon kueh. Singoh uroe raya lalé gosok gorden jeunila dua ôn teuk. Lalé gosok ija krong, lalé peugöt loyang dua boh. Lalé peugöt keukarah, lalé peugöt bui. Tingat keu sidroe meunyoe hana timphan han paih. Nyang gura lalé ngon boh usén. Peue ngon boh usén lalé? Meunyoe teukeudi na boh laén bagi. Hai maksud lôn boh laén nyan boh anggor, boh kurma meunan. Mai droeneuh muphom laén han hai tu'oh. Ata ka laén-laén nyoe ulama ngon ulama pih na khilafiah. Nyang uroe raya baroe, uroe raya baroe sa lôn deungoe laén-laén. Na ureueng dari Meulaboh telepon lôn ka uroe raya inan Teungku ka. Kamoe inoe galom Teungku singoh. Ilok Seumawé pih laén-laén lôn deungoe. Di Bireuen laén. Hana meusigoe. Itu nyoe na uroe Senin, awaknyan uroe Seulasa. Nyan duek uroe raya hana pakat lé di ureueng Aceh, hana doa lé. Maka hadirin yang berbahagia, nyang meunan, keuji maka lôn peugah bunoe, nyan trok ulama mantong na khilafiah. Nyan keuji lôn peugah bunoe, boh, keudika na boh laén nyan, boh anggor, boh kurma, mai droeneuh teumike laén. Hai dak pike nyan. Sidroe ureueng inong Aceh teungku tinggai geuh meunyoe hana timphan, hana mangat. Lagèe ureueng inong meunyoe ureueng Jawa, meunyoe hana lontong beungoh uroe raya. Dak tanyoe uroe nyoe ka na cit meunan sifeuet. Meunyoe hana lontong, hana mangat. Peugöt lontong. Di ureueng Aceh, geupeugöt timphan. Lagèe haba bunoe uroe göt, buleuen göt, timphan mak peugöt beutateumeung rasa. Geupeugöt timphan. Ka poh 12 malam ka masak timphan, ka ikreun timphan lam sangku. Geu-eu ateueh teupông mantong meudua boh cak teuk, ujong ôn mantong na tinggai geuh. Meureumpok 50 boh teuk, alah bah cit tapeuék tiga teuk. Peuék lom timphan nyan. Ka poh 1 malam teungku masak timphan. Keumudian geucok gunténg geusampôh-sampôh timphan ngon ija, geucok gunténg geukoh-koh ujong timphan, geucok timphan geupeuduek inan, dudoe ka poh 1.30 teungku meutimphan geuh nyan, sampéng timphan meugroe-groe teungoh. Sampai suboh-suboh hana geuteumeung seumayang. Nyan, ternyata malam nyan Iblih luar biasa jigoda geutanyoe bèk roh dan ibadat. Padahai tanyoe meunoe teungku, lagèe lagu awak jih blah radeh laju. Awak jih keuneuk ikheun 1 jam saja. Bercinta denganmu 1 jam saja, sijeuem i. Adak sijeuem pih jeuet keu buet. Itanyoe bèk sijeuem keu Tuhan, 15 menit saja. 15 menit mantong, atau meu-10 menit keu Tuhan. Oh, lheueh tapeumasak timphan, ka lheueh masak kueh, tapeuduek keudeh bak sagoe. Tabeudôh tatueng seumayang, lheueh taseumayang isya-isya. Tabeudôh tateukeubie meupadum ploh goe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Habéh jadi geubi, tabeuet jaroe, tameudoa bak Tuhan. Talapor bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Ka trok malam uroe raya, ya Allah. Buleuen peunoh ka lheueh lôn puasa, oh Tuhan. Ka lheueh kuseumayang taraweh walau na tinggai-tinggai. Kutinggai uroe nyan halangan ku. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Tajai dosa lôn, ya Allah, dan ku leubeh-leubeh yoh gadih ku jameun le that hana kuseumayang. Leubeh-leubeh watèe kuliah hana teuingat ku kuseumayang. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah, jameun hantom kutôp aurat. Kusoe siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Na nyang pernah lôn kutoe, lôn kusoe siluweue kutoe geutot hai teubiet. Kutam geutot nyan hai tuho teubiet. Dek pernah teubiet abah. Oh Tuhan. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah, ya Tuhanku. Meunyoe ka neupeuampon dosa lôn, ya Allah, Tuhanku, lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, Droeneuh po lôn. Peuampon dosa mak lôn, oh Tuhan. That-that nyang geupeulahé lôn u donya, ya Allah. Bak geupike keu lôn, lôn aneuk phon, ya Allah. Operasi lom. Geuplah pruet-pruet geuh. Geupeulahé lôn bak geupike nyak teunang lôn nyang geuplah pruet geuh. Tapi lôn, ya Allah, sampai lôn han antong kupeuteunang gobnyan kuplah pruet lôn. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon dosa mak lôn, bèk Tuhan neupeuampon dosa ayah lôn. Uroe malam, ya Allah, geumita raseuki hana jiteumeung toe luweue kolor. Geujak bak neuheun, geujak keureuja, ya Allah. Geumita raseuki, ya Allah, Tuhanku. Geukirém lôn bak jalan Droeneuh, ya Allah, tapi lôn kujak bak jalan peumeurintah. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon dosa ayah lôn, bèk tuwoe neupeuampon dosa aneuk lôn. Aneuk lôn le that-that, ya Allah, hana puasa, aduh, hana seumayang taraweh, ya Allah, Teungku, hana puasa le that, ipajoh sawo hana puasa na. Kuteupeue, ya Allah, kuteupeue, dak ipeungeut lôn kuteupeue, sabab akai jih, sabab akai lôn. Aduh. Nyoe ka neupeuampôn dosa ayah lôn, ka neupeuampôn dosa aneuk, ka neupeuampôn dosa mak lôn, bèk doh, ya Allah, Teungku, neupeuampôn dosa mak dua lôn. Mandum. Gak tarakai gak nyan, ya Allah, geutueng lôn kumeulintèe. Kupike han geutueng, padahai geutueng. Kok gak akai, gata ka geujak bak lôn sabé, geuyue mita ôk putéh. Geuyue mita gutèe lom. Neupeuampôn dosa mak dua lôn, ya Allah, ya Tuhanku. Meunyoe ka neupeuampôn dosa mak dua lôn, neupeuampôn lom dosa ayah dua lôn. Ya Allah, Teungku, gata rakai ayah dua lôn, padum goe ka kumumé, peue nyang hawa keu gobnyan peutroh ngon, ya Allah, peue nyang hawa teutroh. Teuk kupeugah bak ayah aneuk miet, maté kèe-kèe na troh. Pagat akai ayah dua lôn, ya Allah, Teungku, dam kuteupeue lagèe nyan gèt akai jameun kan ngon gèt nyan, kan ngon aneuk geumeukawén ngon gèt nyan. Oh Tuhan, ya Allah. Meunyoe ka neupeuampôn dosa ayah dua lôn, ya Tuhan, neupeuampôn sidroe teuk lakoe lôn, ya Allah. Seulama puasa kali nyoe 30 uroe, 3 uroe cok geupuasa. Teuk kupeugah sawo, kèe-kèe lagèe geulawa rajin ya. Hai. Teuk geuklik kok meuklik. Nyoe kamoe bacut hana peukat. Nyoe ka beutôi lagèe ureueng tuha jameun peugah. Meunyoe bak khém ramé ureueng, bak klik sidroe di kèe ka habéh mata. Bèk ilèe na ureueng model nyan malam uroe raya. Na droeneuh ureueng inong. Na, na. Ya, nyang na cit dong keunoe keuh. Keunoe putôh. Opat takuwok. Padahai meunyoe roh meunan Teungku. Oh, hai Teungku ka hék, kupeugah hai tem teuklik, tanyoe beuleumoh até, beuleumoh até. Meunyoe hai tem teuklik nyan teutajak u Arab, singoh teutrok bak teumpat-teumpat, bak sagoe Raudhah, bak sagoe Ka'bah, bak teumpat-teumpat nyang mustajabah doa, teutamdoa hai tem teuklik teuh até kreueh. Cara jih meunoe jih, tapeugah-peugah di julée phon, nak leumoh até beuseuring meunan ku, até hai tem teuklik, tapeuklik-peuklik rot. Hai tem jiteubiet mata tatampa rot. Watèe ka taingat keu dosa-dosa jameun ku, taingat keu dosa beuweueh. Teuingat keu dosa beumeunyeusal. Nyan keuh barô itamong dalam tanda-tanda ureueng taubat. Itanyoe teuingat keu dosa teukhém. Di ulama geuingat keu dosa, tapi padahai dosa geumeuna tali kadang ka geuampôn lé Allah. Pi mantong geuingat ata nyan. Lagèe Nabi tanyoe, Nabi tanyoe kon klik tapi Teungku. Teuingat, ya astaghfirullah, istighfar lakèe ampôn. Peue lakèe ampôn nyoe dapike tanyoe cit na asoe syeuruga. Itanyoe teuingat keu dosa kon meulam jaga, lam teungeut teukhém. Lam teungeut teukhém. Geudeh lé ureueng keupeue neukhém raya that. Pani ka ku meulumpo teuingat keu ata jameun teukucue manok bak kukrok pageum sangkoi luweue bak kawah jih. Teuingat keu dosa lam teungeut teukhém. Meunyoe lam jaga cit peugah lom bak gob. Nyan nyang peugah bak gob nyan leubeh parah. Keunan ureueng tuha model duek bak keudè peugah hana peue peugah lé kheun tapi ngon paléh-paléh hana muda jinoe han sabai ngon kamoe jameun. Nyi. Nyan peugah. Peugah lom kamoe jameun nyan peureuti reutak-reutak nyan ya wa maisa, nyan Abu Wa Musa peureuti pawang Ibrahim jameun. Nyan model éh teuh meulasah kamoe. Nyan kamoe jameun éh teuh meulasah. Teuka poh 3 malam hana peue peugét, beudôh jak cuet manok. Teuma kamoe jameun hana model peubloe kon lagèe aneuk muda jinoe, nyan bak peugah. Kamoe hana puwoe-puwoe rumoh, pantang jeuet ata nyan. Nyang inan diyueb meulasah laju jak buet laju panggang manok-manok, tagun bubu ba breuh-breuh keunan. Ai lheueh nyan beudôh ka masak manok beudôh jak eu teupoi. Tok-tok pintoe. Ka pajoh bu leumak kah ngon manok panggang? Pajoh, buyak tajak meulasah. Lheueh pajoh mandum ka beutroe mandum barô tanyong, na ka teusoe po manok, hana nyang keu manok kah? Lam rumoh. Nyang peugah khém lom bak keudè. Nyang bang kamoe jameun. Nyang lampah ureueng lagèe nyan aneuk Maryam lam punggong geutasah. Buyak peugah nyang haba bangai keu aneuk miet. Tak meudeh teuh lagèe nyan, nyan tobat, teuingat nyan teumo ju teuklik. Nyan meunan. Dosa nyang ka lheueh tapeubuet, bèk peugah-peugah bak gob. Tobat ju. Bèk peugah khém lom bangga, nyan salah-salah rhot keu murtad. Ha, hana patéh nyak tanyong bak bupée pasi lé keudeh. Ikèe, nyak bakèe, cimbe, oh, hana patéh droeneuh. Nyoe kepala aku. Kepala lagi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan neukalon sidroe ureueng inong nyang gèt malam uroe beungoh uroe raya Teungku, seumayang uroe raya sunat. Sunat seumayang uroe raya. Meunyoe ata sunat, payah lakèe idin bak lakoe, watèe tapeubuet, meunyoe geutanyoe kana lakoe. Contoh, puasa wajéb ngon puasa sunat. Nyan puasa Senin, Hameh, na puasa-puasa, eh? Na tom lakèe idin bak lakoe. Mana payah lakèe idin, Teungku, kiban payah? Hana patéh tanyong bak abu tu. Geutanyoe kana lakoe, meusti tanyoe ka seuring bak dayah beureukeun, Senin Hameh puasa, uroe nyoe kana lakoe, lakoe tanyoe supir moto Kurnia, geuwoe sibuleuen sigoe, atawa geuwoe dua goe minggu sigoe, paih geuwoe, paih malam Hameh. Tajak kheun bak lakoe teuh, "Bang, singoh Hameh, Bang." Ka beutôi uroe nyoe Rabu, ka peugah Jumat laju. Kon meunan. Ilôn ka biasa beureukeun bak dayah. Teuh Senin Hameh lôn puasa, nyang keu singoh reuncana lôn keumeuk puasa. Bak droeneuh kiban, Bang? Geutôi lakoe ka rôh gata. Ilôn reuncana keuneuk buka, gata ka tapuasa lom. Nyan meunyoe tapuasa dosa teuh. Dum ibadah puasa payah lakèe idin bak lakoe ata sunat, peue lom jak seumayang uroe raya. Droeneuh seumayang uroe raya na lakèe idin, nyak, na jak. Nah, nyang na sidang sidik jaga nong-nong keu ju. Beutôi Pak Madi. Upat aku meh. Nyang lé neukheun na tanyoe, neumeusulet lom di batu leuh hana, neumeusulet lom. Adak meudeh meunan jih. Dan lakèe idin bak lakoe lôn keumeuk jak seumayang sunat, uroe raya keudeh bang, na idin baroe. Ladôm na ureueng inong meulakoe hana geubeudôh, nyang ka geubeudôh. Lakoe ka lôn beudôh. Ka lheueh keunong, malah tajak uroe raya gincu tanyoe ka lhèe lapéh, beudak meukilat-kilat, ija teuleukom barô ngon tilot cengklet. Nyang hana tuwoe biasa nyang le kajadian lawét nyoe. Tajak HP nyang hana tuwoe ba. Ladôm lhait bak takue lom bu talo. HP Nexian. Hai geuban Nexian, sebab Nek Dolah ka meuninggai. Nexian. Nexian. Beudôh lakoe bang beudôh, lakoe geutanyong bak aneuk ma keuh ho. Seumayang pak uroe raya. Na ipeugah ié lôn kah, padahai seumayang puasa Ramadan, seumayang uroe raya kan meunyoe buleuen puasa, meunyoe puasa Teungku, beungoh uroe raya, beungoh uroe raya sunat buka, pajoh makanan ilèe. Kecuali uroe raya haji sunat imsak. Bèk nyoe ka deuk beureukeun, payah pajoh makanan. Bang geubeudôh lakoe, geuneuk. Na ipeugah ié kalimah keuh, hana ka geujak seumayang uroe raya. Keudeh trok u meuseujid, keudeh meunan teubiet u meuseujid, rata agam laén meuteumé mat jaroe. Na idin, maaf, idin, mohon maaf, hebat. Bang Joni lah, ya. Pajan nuwe Medan, Bang Joni? Ka teueng lakoe gob, beuklam. Nomor HP padum, nomor pin kan gantoe, ya. Ka tanyong lumboi HP gob. Lumboi HP lakoe ipak, meusigoe tan teumé miss call. Ka u lumboi-lumboi. Dak meudeh ureueng inong nyang gèt beungoh uroe raya. Yoh gohlom taplueng meuseujid, gohlom tajak u meulasah. Na nyang leubeh utama tapeubuet peue? Lakèe meu'ah bak lakoe. Nyan ka halal bihalal. Sidroe ureueng inong nyang gèt, peue lom meunyoe na seumayang suboh beurjamaah di rumoh, si cukôp mantong. Lheueh seumayang lakoe, lheueh meuratéb-meuratéb, ka lheueh teukeubi-teukeubi lakoe, meunyoe tabeudôh takhum bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe. Bang. Kalom. Neupeumeu'ah dosa lôn hai batén donya akhirat. 12 thôn ka tameukawen dua, di 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe rezeki tu. Ba, ba. Rezeki. Itu nyoe 12 thôn, 12 droe rezeki. Ikop na nyang 60 thôn meukawen hana aneuk saboh. Na lam gampông nyang ka 40 thôn, ka geumeukawen laén tadi. Hana si aneuk. Ka dua boh peurumoh, hana si aneuk. Meunyoe 12 thôn, 12 droe. Oh, extra jos barang. Hai taruh lah kon di nam di kon 12, tapeutreun bacut lapan atau nam. Bang, peumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. 12 thôn ka tameukawen, atau na nyang 15, peugah 15, nyang 20 ka 20 thôn, bang. Pulang meudeh nyang ka tuha-tuha nyang ka 40 thon teupo kadang-kadang kawé. Ka 40 thon ka udép ngon droe. Hana kudoa lom selera droe. Droe selera meugantoe-gantoe. Uroe nyoe hawa geutabeuet singoh peugah meumaté. Neupeumeu'ah dosa lom. Leubeh-leubeh lam puasa, bang. Lôn tanya na teunang até droe. Kubeudôh sawo teulat-teulat that, malam meutai-tai, 10 malam hana kutagum sawo, 10 malam. Peumeu'ah lom. Ya, ureueng inong nyang gèt. Ureueng agam nyang gèt pih teungku nyan nyang luar biasa, walaupun hana peurintah lagèe nyan. Tapi itu sebuah adab, ureueng rayeuk geulakèe meu'ah bak ureueng ubeut. Nyan nyang luar biasa. Itanyoe teuh beungoh uroe raya tabeudôh tajak bak camat. Apa camat lah kawan? Tabalek sigoe, balek sigoe, meunyoe bunoe ka lheueh geupeugah. Meunyoe geupeugah, nyan breuh umpang seumpét, umpang geumpét. Nyang ka tapasoe lam plastik, ukeue geupasoe lam umpang. Nyang keu sigaga tabalek meunan. Nyoe karena malam nyoe pasoe lam plastik, ukeue tabalek. Karena tanyoe teuh beungoh uroe raya tabeudôh tajak bak camat, sigaga balek camat jak masyarakat. Beungoh uroe raya camat cok itangen tabong. Nyan luar biasa. Bupati jak bak tanyoe teuga-ga, oh, Raul lam gampông, geuék teuh moto Chevrolet jeuet geuduek mumat jaroe. Teubiet mandum, teubiet mandum, hana kuduek piôh rata rumoh. Tabalek teuga-ga. Tanyoe lam rayeuk lakèe meu'ah bak ureueng ubeut. Lakoe bila peureulèe meunan cit. Ka iteugom bak tu'oh tanyoe lé peurumoh. Itanyoe pih tateugom cit jih sigoe-goe. Upo itu teugom. Hai maksud jih tateugom jaroe beta. Hai lôn ho laju laju muphom. Tateugom bak jaroe tapeugah cit sigoe-goe. Ho teuh lôn pih ngon gata lagèe haba nyan ka 40 thon lôn udép. Padahai nyang reuncana program jameun lôn keumeuk peuseunang gata. Tapi teunyata sampoe uroe nyoe ka 40 thon udép ngon lôn, silop mantong tasôk-sôk silop ata luwa nanggroe nyan silop Jepang. Igob laén ka ipeuék peurumoh ngon mi, ngon Scoopy, ka na, Honda Vario, macam-macam moto-moto, Escudo, trok bak beko, teuseudako kali bloe, igata meumadang itangen mini nyan. Memang lôn hana berhasil. Nyang keu lheueh lôn meujanji ngon gata lôn meu'ah peuseunang, nyang bajèe pih sampoe malam nyoe hana lôn teumeung bloe bajèe lom keu gata, tapeumeu'ah lôn. Leubeh-leubeh akai lôn brôk nyang kuteupuk gata malam 17 Ramadhan nyan rhot gata yue teumpat éh nyan memang hana sadar. Hana sadar yue teumpat éh rhot. Meunyoe sadar ka u luwa jeundela keudeh bak teumeung lôn. Nyan meunan. Ureueng inong nyang gèt teungku watèe geukheun lé lakoe meunan nyoe ureueng inong nyang gèt. Kheun bak lakoe, "Ho neubang." Droeneuh ngon lôn nyang kheun bang keu lakoe. Nyang kheun geuh nyan geuh nyan. Ada keu macam-macam bak hi keu lakoe. Jameun meunyoe na ya aneuk miet agam, geukheun hayah tigam. Meunyoe na aneuk inong, hayah tinong. Meunyoe lakoe keu teungku, teungku. Di teungku geuhôi keu peurumoh, umi. Ataupun bunda, ya kan? Ya, bunda. Oh, ya, iko ya, iko. Okey, okey. Ah, bunda kan, bak keunong bunda. Ya, apa masalah teman? Keunong umi kan, keu tak senang hati tu. Mai tanyoe aneuk nyoe kon teungku, ka keu hana mesti teukeudi aneuk agam beh hana ni, inong beh hana. Man tho dah hui aneuk hui teungku nyang nyampe kon teungku, keu hayo ujung deh. Ah. Itanyoe ban ka geukheun lé lakoe meunan tapeumeu'ah dosa-dosa lôn, takheun bak lakoe, droeneuh ngon lôn bang hana dosa. Nyang na cit lôn meudosa ngon droeneuh, droeneuh ngon lôn hana dosa, dosa lôn ka neupeumeu'ah. Keuteue lakoe, "Hai dosa gata ka lôn peumeu'ah, dosa lôn ka tapeumeu'ah, hana dosa kiban lôn peumeu'ah." Nyan nyang luar biasa ureueng. Nyan ureueng inong nyang lagèe nyan nyang luar biasa. Bèk tanyoe ban teuka geukheun lakoe, nyang ka lheueh kuteupuk gata tapeumeu'ah, tacungok watèe, nyang keu bèk galak tateupuk apa? Nyan meunyoe meunan thot, sunat muakkad teupuk sigoe. Huköm teuk tamita. Maka hadirin yang berbahagia, padahai nyan keuh makna ngon halal bihalal bunoe. Pertama ilèe ureueng inong tapeugah ngon lakoe. Ci taingat-ingat jasa. Ci cuba uroe nyoe sigoe-goe taduek taingat jasa lakoe geutanyoe udép, hai mi meutuah. Itanyoe tameukawen meusti umu 20 thon. 20 thon umu, aneuk si na nyang miyueb nyan, na nyang umu 18, 17 kan. Umu 20 thon tameukawen. Uroe nyoe ka na geutanyoe umu 40 thon, atau uroe nyoe umu tanyoe 50 atau 60. Nyan umu 20 thon. Dari umu siuroe keu 20 thon, soe tukang bi bu tanyoe? Ayah ngon ma teuh, ka nyan. Ayah ngon ma geutanyoe geubi bu geutanyoe 20 thon. Uroe nyoe umu tanyoe 50, 30 thon nyan soe bi bu? Lakoe. Soe le bi bu ma ngon yah teungoh lakoe bi? Le that bi lé lakoe. Di lakoe geutanyoe geubloe bajèe keu geutanyoe, geupeuubat keu geutanyoe, geubloe beudak keu geutanyoe, geubloe sampo keu geutanyoe. Geubloe macam-macam keu geutanyoe. Malah kadang-kadang barokon bak ma teuh hana teuh nyan uroe nyoe ka geubloe lé lakoe, barokon hantom tasôk jeuem nyang lagak uroe nyoe ka geubloe lé lakoe, barokon yoh taba bak ma teuh uroe jéh nyang na cit taloe keu ieng uroe nyoe ka na taloe jaroe. Barokon bak mak teuh uroe jéh ngon itangen mini uroe nyoe ka taék Honda, ka taék moto ngon lakoe. Uroe jéh ngon ma bak ma ngon yah teuh uroe jéh lam rumoh bintéh bak meuria, uroe nyoe ka taduek ngon lakoe bak rumoh nyang 1 M yum. Nyang kaya-kaya nyan. Taingat uma, masya Allah, ka luar biasa geubloe lé lakoe. Itanyoe peue nyang tapeugah lagèe bunoe bak lakoe. Honda Vario, itanyoe moto Escudo nyang tarek sewa, saudaraku, tambah beko, i lakoe ka tutôp leubo. Alah hana geulapor bak geutanyoe, uroe malam geubeudôh jak mita raseuki. Leubeh-leubeh tanyoe toe ngon laôt, lakoe teuh geujak u laôt, 10 malam i laôt, bot ubé ôk. Rumoh tan, rumoh bak iduek pawang geuh lakoe nyoe hinan lam tarek uroe 10 malam geuadé-adé droe, meuploh thon ka lagèe nyan buet geuadé droe lam uroe tarek. Meungkot masen bi keuriting. Maka tabloe beudak, uroe nyoe ipeugah beudak ini bisa menghaluskan kulit, bisa memutihkan kulit dalam tempo 1 minggu. Keu droeneuh ureueng inong, hana keunong uroe. I kamoe agam u laôt meujak, meujak boh teuh beudak nyan. Ikheun lé beudak, "Oh, na trok keunoe tingkat kamoe bang itu." Kon tugaih kamoe. Meunyoe ék meuputéh, meuputéh droeneuh, ék meuputéh arang-arang nyan kamoe bang. Ilakèe meu'ah beudak. 10 malam, meuthon ka lagèe nyan, geuwoe lé sigoe. Teusét lidah geuh uroe teuk ujeuen rab. Alèh nyan i laôt meujungkat-jungkat, meujungkat-jungkat, peue na teunang lagèe i darat i laôt. Leutreuk jak teuka. Ka lheueh pernah lôn tuan, ka lheueh pernah lôn lakèe jak neuba sigoe. Ikheun lé awaknyan, "Bèk neujak Teungku, mabök." Lôn peugah lôn, "Mabök bayeue peue mabök gratis?" "Gratis." Oh, peue meusalah man. Awaknyan meuhamai bloe. Meuiba teuh. Hotel 10 malam idéh laôt. Hotel lôn woe, lôn dong nyang bak batèe ka trok, udara-udara meujungkat-jungkat. Lanjut jak. Lôn peugah lé seumayang Isya lom lagi. Ya, ya, ya. Panyang, ipak i laôt meujungkat-jungkat. Hana patéh, neutéh droeneuh mi, neu duek na hék lakoe, sigoe-goe i rumoh neuikat ayôn. Neuikat ayôn saboh, neu ija nyang kong, neuéh lé ayôn lhèe malam, bèk treun-treun, neu ayôn bak aneuk neuh. Kapeugah bak aneuk, "Teubieng bu, keunoe kaba bu." Ha, meunyoe sakét iek neuton, neupakai pampers ju lé nan. 13 malam neuéh lé ayôn, neuyue ayôn sabé-sabé bak aneuk, neuyue gantoe-gantoe. Alèh nyan neutreun teuk sigoe. Ha, ka lhèe malam neutreun, neubeudôh neujak bak WC keunoe na toh ék. Peue lam WC neutoh pulang mon neugrôp. Nyan, hanjeuet neujak, hana patéh neutéh sigoe. Nyan, apalagi lakoe geutanyoe. Nyan tapeugah keu jasa lakoe nyoe, wéh that. Nyan gohlom tapeugah lakoe geutanyoe geujak tulak moto meu lam blang Cina. Moto meu uroe cukôp tarek geutulak, dub noe uroe nyoe lawét nyoe seuup, lam kipah angén di teubiet roh. Iga nyan lakoe tanyoe lam uroe tarek, urung, dung, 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 jiok-yok moto meu meunoe, meunyoe iga palsu, geumeutingeuk na tinggai. Kabong-kabong lé abah kai teubiet geupike kuat apu kacang, mamoh, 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 pakon hana cuba, ka iga palsu teusut. Dada-dada geuleungong, geuputa-puta, nyan lam blang meuputa-puta siuroe, meunyoe geujak ngon tapak. Dari inoe ka trok Banda Aceh. Dub na ka preng kong moto. Ilang blang inan meuputa-puta lam blang, geugita-gita, geulet moto meu siuroe han teuma. Sebab ka nyoe likot moto meu ikeue macam teuma. Adak meugeupeuliong moto meu geudang nyoe ikeue ka beureumpok. Dub nan hék, gohlom tapeugah keu laén hék lakoe. Di lakoe geutanyoe kadang cit ureueng nyang gohlom na keureuja, tugaih EU, bagian EU, siuroe 20 bak geuék bak u. Ka teuntèe u manyang sabab u miyueb di ureueng poi pane jak peupah u ék. Geuék keudroe geuh maba u miyueb. Nyoe kareuna u manyang geupeupah bak lakoe geutanyoe. Man siuroe 20 bak bak u, ikot manyang-manyang bak u, man 20 bak bak u meunyoe tacok tasambong-sambong, na panyang 20 bak. Man ka 30 thon nyan buet geuh, meunyoe tacok bak u 30 thon nyan, takoh, taseupeudua bak jalan tato, dari inoe ka trok lewat Seulawah keudeh. Man ci neubayang nyoe pat poi labuhan geuh lewat Seulawah. Han teupuk dada. Teugeuéh malam dada geusu, masya Allah. Nyoe tapeuduek boh manok kon siteungoh matang, lewat matang upeudada trok. Tarék nafah malam, ir kroh, ir kroh, ir. Ni nyan leupah tarék ka hai teubiet lé. Dia teugogo. Orang awak ni, oh. Nah, nyang takalon, oh, bak punyueng meujungkat-jungkat. Tapi dia pakai meujungkat-jungkat. Dia panyang hati ni, teubiet awak, hai teubiet dalam punyueng nampak. Dub nan hék lakoe, galom tapeugah keu lakoe tukang plé aspal bak jalan. Uroe cukôp seuuem. Iya teuh seuuem, di miyueb seuuem geuh nyang teungoh-teungoh. Lagèe ureueng peugöt boi, ureueng töt boi, iya teuh apui miyueb apui boi bak teungoh. Di boi kuneng cit, mai lakoe geutanyoe. Eh, kuneng hi. Igoe geuh kuneng. I miyueb aspal seuuem, peulom lam buleuen puasa, até taeu, masya Allah sayang. Nayah na geubuka puasa, lé na geupuasa. Bak jalan inan. Malam nisfu Syakban lôn kalon, malam nisfu. Malam nisfu ureueng geuaspal jalan nyan. Hana sapeue peue hana teupeu milé, mungken geucok surat cuti seumayang watèe. Atas sigoe na kadang jeuet cok surat cuti bak meukarat, peugöt jalan keu gob. Maka hadirin yang berbahagia, nyan keuh jasa lakoe, nyan keuh beutingat teutroe bayang nyan, masya Allah, ya Allah, hék that-that lakoe. Di lakoe tanyoe sampai trok beurusan, kadang-kadang sampai roh cue ata-ata gob dan sebagainya. Nyan bak pike keu aneuk ngon peurumoh. Nyan keuh beutingat mi. Maka beugöt geutanyoe ngon lakoe. Maté tameuceukeut meunan, na that di ureueng agam pih ka iék bahu bacut. Nyan, goe rumoh geutanyoe tapeurumoh. Na tadeungoe tateungku peugah. Sebenarnya meunoe lom itanyoe lagam cit, beutingat cit, beuna rasa timbal balek lagèe abah bunoe. Beutingat teuh keu jasa peurumoh. Dum na hék kamoe peurumoh. Neu hék ureueng inong lom. Uroe nyoe alhamdulillah ka seumaken canggih jameun, na seunang ureueng inong. Uroe nyoe ka seunang-seunang ureueng inong seulama ka canggih jameun. Peue ta seunang teungku, adak geumeupéh-geupéh asam hana lé lagèe jameun. Meunyoe jameun tageupéh asam, batèe meupéh, ubé tika duek raya. Geupeugah lom, nyoe batèe Malaysia geupuwoe. Ubé tika duek, teugeubah bak khanduri gob, payah siwa becak. Di aneuk batèe, ubé boh pha lakoe geuraya. Meunyoe rhot ateueh aneuk aki, meunyoe kon nan cok, ék keumong pasti. Beutôi, beutôi. Nyan geupeupéh jameun. Meunyoe jinoe uroe nyoe tinggai-tinggai kring, tinggai blender ka masak. Dibu lagèe haba nyan, tinggai geupasoe breueh keunan, lhèe uroe na peue tapajoh-pajoh, na payah peuduek lé, ka na yong ma. Di ié ka na sop seuuem dispenser. Alèh nyan ka na blender. Pokok jih ka mudah that-that udép ureueng inong uroe nyoe. Uroe nyoe dak geubeudôh beungoh jak peuduek ié tam, su tam tiga nyang kompor gas udép. Meunyoe jameun tam su pané kompor gas, kon triang bak aki teungoh geuwi. Culok lam abée dapu, geukireuh abée, wah, prap, prap, nyoe jameun hék that-that ureueng inong. Geukireuh abée, jibeudôh abée lam mata geupeunoh. Peulom model pruh hana kèe. Jibeudôh abée ka peunoh muka geusampôh lé. Nyang keujeuet ureueng inong jameun abée dapu keunoe bak muka hana keunong maji. Mak muka geusagai lagèe keureutah ceunéh. Maji beupané idong teuma, hana teupat dong. Nyan geuduek jameun, dapu manyang nyang lagèe nyoe, dapu tanggong. Teuh geuneuk tinggong hanjeuet, geudong tanggong, geuék teuh dapu. Geuék geupeuduek kayèe-kayèe nyang meunoe meutikui bacut teungku. Gobnyan posisi meutikui nyang keu meunan, man 40 thon ka tanyoe meunan buet geuh, pun tanyong teuma, kupèe tincu leubok dulu. Tapeugah teuh peurumoh tanyoe hana tari, peue meunan tari nyan buet. Ngon ôn u lom. Lé u habéh sampoe u nyan pluek ka lé lapui tukok bulut. Ulam ujeuen malam, ka cukôp jra geuh. Habéh karèt-karèt bahai tangieng geuteuk keunan pluek-pluek aqua culok keunan yub lé. Dudoe ka hu apui, itanyoe lheueh taseumbahyang suboh, tateumeung teunang-teunang, taduek tanonton TV keudroe di ureueng inong pane. Kan poh 4.30 bunoe mubuet nyan, karena keuneuk jak u blang lom. Oh, lheueh nyan ka geuguréng, geucroh pisang guréng, tinggai duek, itanyoe sampéng ka geupeuduek kupi-kupi, ka na pisang guréng pajoh. Ureueng inong ka geumagun lé. Alèh nyan beudôh dang-dang peungeuh mata uroe geuteumeung cok ija geupuplueng bak mon lom, meukeunong luweue li ureueng keureuja bak bengkel, peue nyang mai luweue li nyang geugroh, gru, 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 gru. I luweue li meulabô seulendé tagroh. Cru, cru, ukée teusuet. Gru, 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 geucok geupéh bak palang mon, bak bintéh, bak mon, bak mon, pam, pam, pam. Antoh hana geukheun bak luweue jri, bak luweue li, beujra, keu beujra. Antoh hana geukheun na ido luweue, luweue li, droeneuh jra, droeneuh jra. Hai luweue li nyan nyoe tatiek lam kulam kot, meunyoe kon maté mumang kot. Peuloi luweue-luweue nyang hana béreh, luweue EU, luweue jak u blang, cukôp jra, gra, gru, abéh saboh ayan geuseumeurah ka lheueh gadée nyan, beudah jak u blang lom. Beudah jak u blang uroe cukôp su-uem lam blang, keu geukeumeukôh lé ureueng inong. Di ureueng agam geuteumeung duek bak ateueng siat piep rukok. Sibak rukok ka 15 menit, meunyoe Samsu ka 20 menit lé na. I peurumoh hana mina-mina, di sibak hana geupiep rukok. Ideh geukeumeukoh, keumeukoh. Dudoe ka geudeungoe su azan di meuseujid. Weh, su mic manyang ipeuduek. Hayya 'alas shalah. Geukheun bak lakoe, "Hai, ka lheueh lakoe." Uma ka jeuet tajak woe, beudôh jak woe. Uroe cukôp su-uem keu geuwoe, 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 geuwoe dua. Di lakoe meunan trok u rumoh, keubeutulan di likot moh na ayôn. Geucok sadeup, tam geucatok bak amplam, geuéh lam ayôn. Geuéh, iteumeung teungeut geumeusiteungoh jeuem. Di peurumoh watée geuwoe blang na geuéh. Pane na geuéh teungku, lam geureupôh iték geutamong. Tinggai geuteumon bu hana. Na iték geutamong lam geureupôh iték, geujak cok boh iték. Kana boh iték peuet boh bak jaroe, tinggai kiban cara tapeugah keu kuah, bah tapeuleumah. Beudôh geujak cok u. Geupuli u lom, geuteumeung puli u lom, geuplah u, geucok u geuku teungku. Ya. Nyang jinoe ka mangat taba u keudè tinggai ku jok péng WO, oh, juah na payah li. Jameun geuku kru kru, kru kru, kru kru geuku. Geubeudôh geucok asam geupéh teungku. Sam, nyang geupéh asam, batée mupéh ubé raya, lôn peugah meunoe cnam. Teukeunong ceumpli mirah, meunyoe keunong ceumpli kling teungku, ya na, inan jong puta-puta bak. Nyoe keunong buah asam sunti teungku, lagée ban na Honda, na bungong tajak lam becek. Im, tidak keunong, im. Meunyoe keunong boh teumat, tam tum bak pitih po. Ya, seutôt nyang keunoe kajak, ha, keunoe gisa bak. Hana geutu'oh peugah, geukhôb yuk geutek-tek, nyang ho keuneuk jak lom. Ha, geupihi, cri, cri, cri. Geukeunong lada teungku, peureuseh moto giling-giling batée, deng, krang, krong, krang, krong. Aja bau tutu, kundo bela dan jak sini, jak, keumudian peureuseh geureudang, geureudung, geureudang, geureudung. Krang, krong, lada, lada. Cri, keunong aweueh, cru, crah, cri, crah, cru, cru, cru. Jadi, asam kau ke mendung gede, geukheun ho, atre teuka. Apa dia pakai atre? Ketakuan je, apa kena oleh kau? Pane na pakai iga atre batée? Na pakai gerobok aja dia bot. Geukot asam pak keunoe likot. Sap ijo ajak dalam. Nyang keu nyambui, geucok asam pum keudeh lam beulangong. U ka lheueh geuku, geucok santan geuramah. Keudeh lam beulangong geuramah santan, sap geuramah. Nyang geuramah-ramah santan nyan geumanoe galom ku. Wai blang. Keunyai nyang jeuet keu permasalahan. Adak meukaleuh geumanoe ka gleh nyang geumagun. Sebab pane na ureueng magun dan dak, lheueh geumagun baru geumanoe. Aku inan juruk gua mata tak wai blang. Geuramah ju santan, oh, siblah saring, siblah geuramah. Sab geuramah geuboh lé ie rab lé geuramah. Teungoh geuramah gatai ulée geu alah. Geuneuk garoh hanjeuet geuboh ju keudeh sab, geuboh teungoh garoh, itreun ju santan ka singkée brung geudeh lam kuah. Nyang keujeuet kheun ureueng tuha jameun, inong kée, meunyoe teumeung magun payah lih singkée. Wah, lih maji singkée jiroh. Meunyoe roh keunong geu ukée, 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 model ukée, ceumeuka ukée maté, nyan, nyan, jangan macam tadi nyang bidong kudu malah bèk teuingat keunan, teuingat keunan rata ida baju kuah. Geuramah cru, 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 geuramah geuteumeung peuduek kuah lom, alèh nyan le pajoh bubu. Itanyoe le tapajoh bubu, tabeudôh, taseumayang di peurumoh, iteumeung yak rah pingan lom, nyan keuh hék kamoe ureueng inong. Beudôh óh lheueh nyan beudôh jisa lom u blang. Jak lom u blang meukarat keumeukoh yo keu ujeuen. Bèk sampoe bulut padé. Oh, teuh seupôt beudôh ka poh 5.30 atawa poh 5 beudôh woe. Nyan cit malam, na lôn kalon-kalon teuh lôn jak-jak, na nyang malam barô woe i blang. Aléh lembur geuh. Lembur. Hana woe mugreb-mugreb. Malam kadang seupôt barô geuwoe, bèe ka karab ikai lôk mata uroe barô. Di ureueng inong ban geuwoe teungku, hana sijak manoe laju. Geujak kut ija lam tadi uroe. Geuteumeung jak bim pun iték ilèe. Geuteumeung jak pulôp kaméng ilèe. I kamoe agam ka lheueh siap manoe ka meuteumong jak u keudè jak jép kupi. Meunyoe keunong buleuen puasa nyan ya luar biasa hék ureueng inong lom, masya Allah. Poh 3 uroe ka geumagun. Di lakoe geupuwoe tinggai geuatoe nyoe ié boh timon Taiwan, tapeugöt biôh. Nyoe kupi, bèk le that saka, sabab ilôn mamèh hanjeuet that keunong saka. Geupeugah lom nyoe boh timon Aceh, nyoe beuleu saka biôh. Nyang gura bak kupi hanjeuet, bak boh timon Aceh hanjeuet. Maka that salah cit. Nyoe kulak beutapeugöt ôn peugaga beuna, nyoe pih tapeugöt pulan pulen. Sidroe ureueng inong nam macam geuteumeung peugöt. Nyan luar biasa ureueng inong. Nyan gohlom gabuk geuh keu aneuk lom, aneuk lam seuningku. Di aneuk lam seuningku. Sampai ka ibang mugreb. Mantong bak depu geudong. Hayya 'alas shalah. Atau na pengumuman. Atau lagèe tanyoe biasa ka na pengumuman. Inoe ka na. Kepada kaum muslimin dan muslimat, nyang geutanyoe ka jeuet neupeurab droe laju bèk lé neupeujauh kheun keu imum. Ayah nyang jauh ka jeuet neuwoe, karena watèe berbuka puasa tinggai 2 menit teuk sagai. Neugisa laju, neugisa laju, bèk lé neudong lam blang, kheun keu imum. Atau nyang na lam lampôh ka jeuet neuputoe watèe meubuka laju, karena watèe meubuka tinggai siminèt siteungoh, lewat seperempat. Pengumuman. Geukheun lé ureueng inong, geukheun bak aneuk, "Ayah, ka beuet ié laju keu ayah keuh, ié raja roh ka beuet, ho ayah keuh, ka buka puasa." Rupanya ka ibang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di ureueng inong mantong kadang ipat eungkôt tanggong that-that, dua krek teuk teungoh geucrôk. Aneuk miet inoe lam seuningku, eungkôt teungoh geuyok-yok aneuk miet. Geuyok-yok aneuk miet. Ikheun lé aneuk miet laén, "Mak, hana neubuka puasa?" "Ka, ka, ka." Geudong sira, geudong sira, geucrôk eungkôt geubuka puasa. "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin." Pajoh-pajoh bu eungkôt. Teungoh pajoh-pajoh bu, teungoh geuyok-yok aneuk miet eungkôt balek, prak itu ék aneuk miet. Allah, ya Allah, ya Rabbi, ka katoh ék kah nyang geupeuduek pingan bu di arah ék. Untông hana geupeuduek pingan bu pajoh ék. Meunyoe roh silak geusigoe keunan buet. Nyang keuh hék ureueng inong lôn keumeung peugah. Itanyoe tabeudôh jak seumayang maghrib di ureueng inong ka sibok, oleh nyan geubeudôh jak seumayang, lheueh seumayang geupeusaneut lom mata-mata ateueh meja, geujak ba u likot. Geuteumeung rhah pingan lom dang-dang geubeurangkat taraweh. Geuwoe seumayang taraweh, itanyoe tawoe seumayang taraweh bak keudè kupi meusapat geutanyoe agam. Di ureueng inong na jak duek bak keudè kupi. Nyan, keuh hék ureueng inong beutinggai geutanyoe agam beutrok keunan. Meunyoe keunan trok keunan tinggai, han geubueng ngon peurumoh. Di ureueng inong ban geuwoe teupeu sa, ban geuwoe seumayang taraweh, jak lipat ija saboh ayan teuh, geuteumeung geumosok lom. Kira geuduek dikeue TV geumeusok saboh ayan, geugosok ija ka aneuk singoh ka macam-macam ija krong lakoe teuh. Ka jula malam ka lheueh geumeusok nyan teungku, geuteumeung jak peusaneut rumoh. Aneuk miet dimo, dimo, dimo kapoh geuduek 12 malam teungku, geucok aneuk miet geupeuduek lam ayôn. Itanyoe agam meugrong-grong teungoh. Beudôh ureueng inong geumat bak ujong ayôn, sira geuéh, sira lam éh na buet geuh teungku. Lam geuéh na buet. Geuyok-yok ayôn aneuk, "La ilaha illallah, kalimah thayyibah bukai tamaté." Ka geumaté berarti inan. Ka singoh la ilaha illallah, teuka jula, ubé ju tu. La ilaha illallah, la ilaha. Aduh, jaroe bu, aduh, jaroe. Wah, itu ni. La ilaha illallah, la ilaha. Ni macam ada, Pak? La ilaha, oh, oh. Geucok ni minyak layong, geupeuduek sampéng. Geupeuduek sampéng lam teungeut, geubi diek ni, geuculok diek, nah, ipiep ju. Nyan lam teungeut, disapat. Keucok hayu lom ureueng inong. Paih lawan culok, han culok lam mata aku. Na keulebihan ureueng inong, ureueng inong halôh that peurasaan aku, lam teungeut jeuet keumalon. Tanyoe agam hase tu. Han patéh neuwoe sigoe, neubloe kueh-kueh, teuklik neumé malam, neuculok ju lam teungeut, culok lam bak. Pasti lam punggong culok. Aneuk miet kai balek ulèe keudeh. Itu dah nyoe keurak nyoe ulèe, padahai jih kai balek, rôh lam punggong nyoe culok. Tapi ureueng inong pak, lu culok diek, wap, seungab, aneuk miet le geubi nyang ka seungab. Udah geubeudôh sangap ka jaga geuh lom. Geuéh lagèe manok teungeut nyoe basa ureueng Aceh. Geucok aneuk miet geupasoe lom lam ayôn. La ilaha illallah, la ilaha, nyoe ka jula ka laén rama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seungab ka teungeut aneuk miet. Poh 2 malam, aneuk miet ka teungeut. Aneuk miet ubit teungeut. Ih, beudôh aneuk miet Jepang. Aneuk miet nyang ubit pih lakèe susu, nyang ata rayeuk nyan pih lakèe susu. Hai ka nyan na susu droe keu susu nyan pih kheun susu keropos nyang keunan peulemak bak tepi nyan. Ih, aneuk ho laén sabe tu. Ikheun ilôn ka tuha keu jeuet susu bunoe. Susu Alin ikheun nyan apa tayang tuha. Alin. Pokok jih hana éh sampai beungoh. Hana peutimang. Maya rayeuk hana klik-klik sagai, meunyoe han tapeutih lagèe jih, nyan payah taklik-klik. Makanya, hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan halal bihalal, yang pertama lôn keumeung peugah bunoe, ya, sebab hana judul dakwah malam nyoe. Hana judul halal bihalal. Nyang keu halal bihalal, yang pertama, ureueng inong ngon lakoe. Sebab beuragu donya ngon lakoe. Bah taat sidroe ureueng inong keu lakoe. Sidroe ureueng inong jameun geupeugah lam kitab, ureueng inong tuha ngon ureueng inong Yahudi. Geubeudôh geujak bak Nabi, Nabi teungoh ngon sahabat lam kawan ramé lam padang. Hai lam padang, ata di Arab nyan kon tandus meunan. Geubeudôh geujak aju ureueng inong Yahudi nyan, geuneupok aju ngon Nabi, dan pasal nyan meutumpang keuieng-keuieng. Geutunyok ateueh Nabi, "Gata Muhammad nyan, nyan? Gata Rasul, beutôi. Gata nyang jipeugah Muhammad bin Abdullah, nyan. Muhammad, lôn sidroe Yahudi, Muhammad. Lôn teupeue lé lôn di dalam kitab ajaran kamoe pun geupeugah sidroe rasul adalah punya mukjizat. Sidroe nabi dan rasul dia punya mukjizat. Uroe nyoe ci peuleumah mukjizat saboh bak lôn Muhammad, meunyoe ikab lam ulèe lôn, lôn tamong lôn lam Islam." Geuseuôt lé Nabi bak ureueng inong nyan, "Peue peureulèe droeneuh mi?" "Hai Muhammad," geupaleng keunoe, geupaleng keudeh, geukalon bak kurma maté sibak. Ateueh glöng nan lam padang pasie. "Nyan bak kurma nyan Muhammad, ci yue jak keunoe keu gata." Geupike lé ureueng inong nyan, nyoe hana mungken nyoe. Bak kurma kiban neuk jak. Bak kurma maté nyan ci beujak keunoe Muhammad, meunyoe jeuet jak, lôn uroe nyoe kutamong Islam. Geukheun lé Nabi bak ureueng inong nyan, "Hai mi, neujak laju, neucukéh bak kurma nyan, neupeugah bak kurma nyan, amanah Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasulullah, yue jak jih keudeh." Geujak ureueng inong nyan keudeh bak kurma, teungku, jiôh. Dak tanyong inoe keudeh, kantô keuchik. Beudôh ureueng inong nyan jak cukéh bak kurma nyan. "Bak kurma. Bak kurma. Amanah Muhammad yue jak keudeh." Deungon izin Allah, na siat teungku meugok-gok di bak kurma. Meuhayun-hayun, meuhayun-hayun bak kurma, pluk teusut ukeue. Watèe teusut ukeue bak kurma, meuijak teuh geurudum. Geurudum. Geurudum ijak bak kurma. Di ureueng inong nyan tahe galon ijak, ijak. Geupike ureueng inong nyan, "Peue ho ijak? Peue ateueh Muhammad, peue ateueh kèe?" Ijak keunoe ipeurubah droe ateueh kèe, habéh umu ku. Beudôh iadang ju likot Nabi keudeh. Ukeue Nabi ju keunoe ijak. Watèe trok ukeue Nabi teungku, isujud bak kurma. "Asyhadu an la ilaha illallah." Iteubiet su lam bak kurma. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sadaqta ya Rasul." Beutôi gata ya Rasulullah. Geukheun Nabi bak kurma, gisa bak sot. Ibeudôh bak kurma nyan teungku jigisa bak sot. Ya trét u likot trok bak ruwöng droe bak sot, geureudum isinthab droe, klak teuglöng lagèe sot. Teuhah babah ureueng inong nyoe teungku lagèe pluek kara tindeng teugeudang. Teuhah babah. Geubeudôh sahabat geucukéh ureueng inong nyan. Kiban, na jadi tamong Islam? Jadi, jadi, jadi. Nyoe kon sihé keu ureueng inong nyan. Ka lheueh ku sihé beureukat kon lagèe nyan. Nyoe luar biasa. Nyoe meunan beutôi. Muhammad, peutamong lôn lam agama gata sidroe. Geupeucap lé Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lheueh geumucap ureueng inong nyan geukheun, "Ya Muhammad, permintaan lôn bunoe bak gata bahwa nyan permintaan lôn galom lôn tamong Islam, satu permintaan. Nyoe lôn ka lôn tamong Islam, saboh permintaan teuh." Geutanyong Nabi, "Peue permintaan?" "Muhammad, tabi lôn sujud keu gata sigoe. Han lôn lakèe lé seumeu udép lôn, lheueh tabi lôn sujud keu gata nyan." Geujaweueb lé Nabi, "Uma mi, nyan nyang hanjeuet dalam Islam. Allah tidak pernah memerintahkan seorang manusia untuk sujud kepada manusia. Sujud nyang pakriban? Sujud ta'abbud. Sujud untuk beribadat, hanjeuet sujud. Andai kata manusia ada perintah geuyue sujud keu manusia nyang laén," kheun Nabi, "sungguh lôn perintah ureueng inong sujud keu lakoe." Nyan dub brat perintah. Pertama lam donya nyoe perintah akan lôn perintah ureueng inong sujud keu lakoe. Dak meuhana buet droeneuh ureueng inong sampai sujud kamoe. Dak meudeh cukup hék, di samping sujud keu Allah, sujud keu lakoe lom. Droeneuh lheueh seumayang luhô, dang neujak seutôt lakoe, ho jak, golom kusujud keu gobnyan. Nyoe lakoe hana geuwoe-woe, hana pri payah telepon, neuwoe laju, oh, lôn meukarat, golom kusujud keu droeneuh. Nyoe roh lakoe geuwoe blang teulat bacut, nyoe asa ka lheueh taseumayang keu Tuhan, ka lheueh sujud keu lakoe golom. Ka 6.30 lakoe pih tan geuseumayang meudawa nyan, tahan, woe laju bang woe lakoe takheun neudong-neudong lé keuneuk sujud keu lakoe, ma bèk lé pruet ku sakét cirét ku nyoe. Man pat jih kusujud habéh watèe nyan ka keu lawét di sigoe jeuet mubuet. Brat meusujud. Nyang keujeuet maka sidroe ureueng inong masa Rasulullah, Siti Fatimah. Siti Fatimah teungku geutanyong bak Nabi. Ayah, sabab aneuk Nabi Siti Fatimah geujanji cit lé Rasulullah asoe syeuruga. Watée ka geukheun meunan, geukheun lé Siti Fatimah bak ayah, "Ayah, meunyoe lôn asoe syeuruga, Ayah, óh lheueh lôn tamong syeuruga, toh ureueng inong laén nyang lôn bri sa awai tamong syeuruga, Ayah, lam donya?" Geuseuôt lé Nabi, "Na sidroe ureueng inong teuk aneuk, lheueh gata jih laju tamong syeuruga." "Soe, Ayah?" "Na peureulée kalon?" "Nyang keuh peureulée, Ayah." Jak laju. Keunan lorong nyan wét wie meunyoe basa geutanyoe. Teuhah bah Fatimah, "Ayah, mantong udeb ureueng inong nyan?" "Mantong." "Soe nan ureueng inong nyan, Ayah?" "Siti Mutiah." Ingat Siti Fatimah, pakon ureueng inong nyoe awai that tamong syeuruga. Ureueng awai teungku, teuh na ureueng-ureueng nyang lagée nyan hebat, cemburu geuh. Cemburu. Cemburu adak jih gobnyan pih pakon geuneuk kalon peue amalan. Sehingga ingat Siti Fatimah, meunyoe meunan Siti Mutiah nan. "Pat gampông, Ayah?" "Gampông pulan aneuk, tawét laju wie tamong lorong nyoe, inoe rumoh moe lagée nyoe, nyan ureueng inong nyan awai tamong syeuruga." Ingat Siti Fatimah, singoh tajak. Singoh keuneuk jak beutrok u rumoh ureueng inong nyan. Rupanya hai mi meutuah di Siti Mutiah nyan pih malam nyan geukheun lé lakoe geuh. "Mutiah," geukheun bak lakoe, "na lôn. Lôn Mutiah payah lôn jak, adak basa nyoe lôn keumeung jak u Banda meulimong uroe." Geukheun lé Mutiah bak lakoe, "Keupeue neujak, Bang?" "Lôn jak mita raseuki. Lôn kalon lôn tri-tri keureuja ideh, enteuk meunyoe na raseuki, meunyoe bagah na, bagah lôn woe. Meunyoe hana kadang teulat bacut lôn woe." Adak basa geutanyoe geukheun lé Siti Mutiah, "Bang, bèk neujak, Abang. Hai meunyoe hana lôn jak, peue tapajoh teuma hom inoe, pokok jih bi gampông nyang bèk neujak." Geukheun lé lakoe, "Hai, lôn jak mita raseuki." "Meunyoe meunan ka keuh gèt, Bang, meunyoe ka meunan pilihan." Keubeutulan malam nyan ka keuh siap-siap laju, adak basa geutanyoe geucok bajèe-bajèe, geupasoe lam tah. Singoh ban beungoh, nyan keuh lheueh geulakèe idin bak lakoe, geubeudôh Siti Mutiah teungku geujak intat lakoe. Geucok tah-tah geujak intat lakoe, trok bak pintoe pageue geudeh. Nyan, kalon, nyang buet lagèe nyan na tom tapeubuet nyan. Nyan, lakoe jak mita raseuki, na tom droeneuh pernah neujak intat lakoe neuh bak pintoe pageue geudeh? Neudong likot neumeudoa, "Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe lam donya, lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe langèt, ya Allah, neupeutreun. Hai lagèe abang bunoe. Wa in kana qalilan fa katsirhu, meunyoe niet neupeulé, ya Allah. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, meunyoe jiôh neupeutrön, ya Allah. Bèk that lakoe lôn, bèk sampai payah geujak keudéh Malaysia, ya Allah. Nyang kai Malaysia ka bèk drop-drop lom, ya Allah, adangku. Ya Allah, adangku. Bèk sampai geukarat keudéh. Ata na ureueng bak karat nyang mita raseuki trok Malaysia. Dum ureueng nyoe. Na nyang pernah ipeungeut. Geujak tinggai geumeunyoe ngon paspor, payah that uroe nyoe urosan. Na ureueng peuleupah-peuleupah rot likot rot nan jak rot laôt nyan. Dak keu na ureueng geubeudôh geujak aju. 500 ribèe peugah trok keudéh. Tapi syarat teuh trok keudéh enteuk watèe ka malam, grôp laju, langue ju keunoe binéh. Asai ka peungeuh uroe teuék ju keudéh watèe, ho nyang rhot-rhot. Jeuet cit. Na pernah ureueng geuék keu bot inoe, ija ju ipuwét ju lé ureueng bot. Alah pane ureueng keujadian ku, ipuwét lé ureueng ba bot, hana teupeue malam, iba keudéh u Samalanga. Ipreh karak reuneuem bacut, ikheun lé ureueng po bot, nyoe ka trok Malaysia, neugrôp laju, nyoe neuteungoh laju bagah-bagah enteuk. Ho nyang peuton neuplueng-neuplueng laju meusom ju ilèe. Nyan neueu ka aman teuk barô teubiet. Geubeudôh geugrôp laju, rupanya Samalanga na geuteupeue. Beungoh ban geukalon, ban beungoh ka ureueng phok sabé bak binéh ié. Tinggai geuh saban di Malaysia ngon Aceh na cit ureueng phok sabé. Geubeudôh geujak geupike Malaysia, jak tanyong bak ureueng phok sabé, "Pak Cik, numpang tanya Pak Cik, di mana ni Pak Cik?" Geuseuôt lé ureueng phok sabé, geupike nyoe ureueng Malaysia kadang hai hanyét keunoe. Geuseuôt ngon basa Malaysia gobnyan, "Ini Samalanga, Aceh Utara, Indonesia Raya." Watèe thèk kau Samalanga, tinggai geulet ma keu Samalanga ko. Geupike Malaysia gobnyan. Bukai lé, keumbak tamah lom Indonesia Raya. Hai basa Malaysia. Buka. Rupanya tapeugah bak Allah, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langèt neupeutreun, "wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutrön, "wa in kana haraman fa tahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyang meunyoe hareuem tayue peuhaleue bak Allah. Nan tu'oh haleue apa hareuem? Bèk tajak drop bui. Na ureueng in kana haraman bui lam geunapi keu fatahhirhu, neupeuhaleue ya Allah, hana mungken haleue ngon bui. Kiban cit ata haleue, ata hareuem tayue peuhaleue, geutanyoe jak u blang lakoe teuga keu meuko. Watèe mat padé ka masak, padé geutanyoe reubah lam blang gob, ateueng ubeuet. Padé gob reubah lam blang geutanyoe, bak tapinah-pinah mucroh tatarek ngon sadeueb. Ka meutarek padé gob dua boh mu, nyan hareuem nyan. Hareuem, mana tatutoh lé ka lam boh nibak geutanyoe. Fatahhirhu, ya Allah. Nyan baru fatahhirhu, neupeusuci, ya Allah, hana turi lé tagob ka keunoe. Dek wa in kana haraman, sadeueb-sadeueb nyang blang gob. Wa in kana haraman, ya Allah, fatahhirhu nyan kon fatahhirhu, patah takue di kuai gob. Bukai lé. Geubeudôh lakoe Siti Mutiah beu teuk geujak laju teungku, geubeurangkat laju. Watèe geubeurangkat geulakèe idin bak peurumoh, bang lôn ka lôn beurangkat. Gèt, geuamanah lé lakoe Siti Mutiah. Geukheun bak peurumoh, "Nyan seulama lôn hana di rumoh, lôn peugah bak gata, bèk na agam laén tamong rumoh." Bèk na agam laén tamong rumoh na tadeungoe, na bang, ka jeuet, beujak tamong laju lôn ka lôn jak. Seulamat tinggai. Geubeudôh Siti Mutiah, geutamong lam rumoh, pam geugunci pintoe rumoh, lam rumoh geuduek. Nyan keuh lam rumoh geumubuet teungku, geupeusaneut rumoh, geupeugleh rumoh, peue-peue nyang patot geupeugleh, geupeugleh, selfie rumoh. Nyang keunan buet lam rumoh sabe-sabe. Rupanya leupah lakoe beurangkat teungku hana trép geubeudôh Siti Fatimah teungku meugeujak teuk. Geujak Siti Fatimah meunoe teungku geuba aneuk keu saboh. Nyan ban ureueng awai, lagèe tanyoe jak u haji keunan, nyoe tanyoe ureueng inong ka payah taba murim teuk. Ka keuh keubeutulan teungku geuba teuk aneuk, aneuk agam saboh. Geujak jiba rumoh Siti Mutiah geutok-tok pintoe. Geubri saleuem, "Assalamualaikum." Geudeungoe lé Siti Mutiah di dalam. Oh, su ureueng inong, "Waalaikumsalam." Nyoe basa dia, "Siapa di luar? Saya di dalam." Beutôi lôn, Fatimah, aneuk Rasulullah, inong Saidina Ali Murtada, ibunya Hasan dan Husein. Beutôi lé Mutiah di dalam. "Oh." Geubeudôh hana geubuka pintoe, teungku geusilak ija jeundela. Geujeungeuk. Watèe geujeungeuk na aneuk agam saboh sajan Siti Fatimah. Ingat geuh Siti Mutiah amanah lakoe, seulama hana geuhnyan bèk na agam laén tamong lam rumoh. Geutanyong, hana buka-buka pintoe, "Ada perlu apa?" Nyoe basa dia, "Peue na peureulèe Fatimah? Tolong buka pintoe dong." "Hanjeuet lôn buka, lakoe lôn hana i rumoh." "Lakèe meu'ah Fatimah, meunyoe peureulèe meurumpok ngon lôn, singoh tajak, meunyoe kadang lakoe lôn meunyoe na geuwoe." Ingat Siti Fatimah geupeugah lé ayah nyoe asoe syeuruga, tapi sombong lé himpunah rot na i tanoh. Hai mi basa geutanyoe keu meunan tingat. Nyoe asoe syeuruga, tapi kok sombong hai buka pintoe. Tingat Fatimah, ka keuh bah singoh tagisa. Geubeudôh geugisa lom singoh, teugeujak geuba lom aneuk. Tok-tok lom pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar? Saya di dalam." "Saya yang datang kemarin, anaknya Rasulullah, istri Saidina Ali Murtada, ibunya Hasan dan Husein." Tidak lah, ya, jadilah. Geujingeuk lom, mata na agam. "Ada perlu apa, Fatimah? Tolong buka pintunya dong." "Hanjeuet lôn buka ilèe. Lakoe lôn gohlom woe." Ingat Fatimah. Baru 15 leubeh nyang kuhar biti, uroe nyoe 15 ka lhèe ploh, dak besar geutanyoe. Geutôi lé Fatimah luwa, "Mutiah, lôn jak keunoe kon peureulèe ngon lakoe gata. Lôn jak keunoe peureulèe keu gata." Geuseuôt singoh mantong tajak, sabab amanah lakoe lôn geupeugah seulama gobnyan hana i rumoh, han geubi tamong agam laén lam rumoh. Meupikiran Siti Fatimah, paleng yue keu likot pa agam laén. Hana, hana agam laén, hana. Hana. Geutanyong lé Siti Mutiah, "Nyang sampéng gata nyan?" Hana manyak ubé krup nyoe. Lakoe lôn hana geupeugah ubé krup, hana geupeugah ubé bacé. Nyang na peugah agam, nyang nyoe agam. Nyoe balahé keu agam. Nyoe na jiteumeung. Ingat ban Siti Fatimah, paih 30 ribèe ongkor biti. Beudôh geugisa lom. Singoh palak geujak lom. Mana teugeubah aneuk? Hana geubah aneuk. Tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar? Saya di dalam." "Lôn nyang ka lhèe uroe ngon uroe nyoe." Nyoe batang tanyoe ka palak, hai dah batang tanyoe kan ka palak, ka lhèe uroe tajak hana buka-buka pintoe. "Lôn aneuk Rasulullah, inong Saidina Ali Murtada." "Au, oh, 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 ka dua uroe. Ka lhèe uroe nyoe." Kemudian dia jenguk, hana aneuk agam baru buka pintoe. Nyang keubeurôh tamong sebab amanah bina agam, inong tamong. Piôh, Fatimah, Fatimah, meunyoe basa tanyoe, please sit down, silakan duduk, sit down. Yes, beutôi kapala. Yes. Yes. Teuduek Fatimah kalon dalam rumoh cukôp taneuk rumoh. Rumoh meusadeue that. Rumoh servis gleh that-that, di ateueh meja ka tutôp na sangé-sangé nan. Geupeuanti teuh aneh, nyang aneh bak meja makan aneh. Tangai tutôp lagak dumpeue. Bak preh lakoe, lagèe geupreh jamé. Lagèe geupreh jamé. Itanyoe teungku tapreh jamé luar biasa. Meusi lôn malam nyoe hana lôn woe, lôn éh bak saboh rumoh. Nyan teungku syukur geupeusaneuk keu lôn malam nyoe. Nyang teupreh-teupreh kan, bèk teupreh nyan hana mangat teungku. Pinah ni, teupreh abéh cong. Bantai ka tukang sarong laén ka jeuet. Nyan nyoe keu jamé. Pi keu lakoe, sarong bantai na nyang model, meunyoe tutong rumoh tinggai sarong bantai. Hai pajoh. Teupreh, ka lhèe uroe tutong rumoh tinggai apui, teupreh dalam pajoh, gisa lom apui. Sarong bantai. Tanyoe yoh phon nurut jih teungku, yoh phon, yoh ban-ban meukawen, nyan pajoh bu anjing di meja makan, keudeh lam kama, ju talam-talam di lam kama. Nyan sarong supreh bantai lhèe uroe sigoe gantoe. Tapi meunyoe kana aneuk limong boh, peuet boh, nyan supreh ukuran pajoh lé labu. Payah taplè bensin, ai tamah solar-solar baru pajoh. Hai nyang meunan kon mandum lôn keumeung peugah. Tapi keubanyakan lagèe nyan. Meunyoe yoh gohlom meukawen jameun di aneuk inong hana preh, oh, lukèe, oh, ma, ukèe, luar biasa meukilat, pakai kotek lom. Meukilat-kilat ukèe, oh, hana preh, di rebonding tel, meukawen peuet boh aneuk miet, nyang teuh, oh, meukeriting ni, nyang teupeuriksa keuraleueb na lé lah. Di ukèe ceumeukam ukuran na nyang jaga lakoe bak teungoh. Beudôh lakoe tinggai geukheun bak peurumoh geuh na taboh-boh racôn tikoh gata. Geukheun peurumoh hana wak boh lôn kangkon nyan. Beudôh lakoe cok teuntèe jak lô, kadang cangguek maté peutamong dalam. Bak geulô-lô, payah watèe geulô bak aki peurumoh geuh ceumeukam bri kaca kuah ya. Ceumeukam ham tamong ureueng. Padahai sabé-sabé, geuseuôt, "Hai Teungku, kan tanyoe ka tuha peue lom?" Watèe ka tuha keuh. Teuka tuha beuleubeh. Nyoe yoh gadih yoh jih ka kon beuleubeh daripada yoh gadih. Idéh meunan Allah ka tuha teungku beupané lom. Itanyoe teuh meunan beudôh lakoe teuh meukawen laén, teuh meukawen laén nyan muda lé teuh. Ka kawen laén, bah na kubi rumoh, bah na sép rumoh nyan. Teuh rumoh pih lagèe taéh ngon manyét. Bèe boh kruet, minyeuk kayèe putéh, api phon. Pinté meukawen lakoe ka silak ija krông. Hana péng kawen laén. Ureueng agam hana seutia. Ka peugah ureueng agam hana seutia. Taeu paleng seutia ureueng agam, ureueng agam. Ayang seutia, ayang anak. Alah, alah. Buka ke boh dah, man. Buka lé. Nyang keuneuk peugah keu Siti Mutiah pupuk kai ploh lah buah. Di Siti Mutiah geukalon lé Siti Fatimah lagak that gleh that-that. Di ban ateueh meja makan teungku nyang aneh meunoe. Lheueh na bajèe-bajèe, inan dak basa tanyoe na andok-andok, inan na seunuet-seunuet, na kipah lom, kipah popot droe. Meupikiran di Siti Fatimah. Pakon meunoe Siti Mutiah nyoe? Hantom beureukoh. Geutanyong teuh, "Mutiah, numpang tanyong. Keupeue di binéh meja makan nyoe na ajai jandok dak basa tanyoe?" Peue lakoe gata deungon baju bu manoe? Kon. Peue gleh nyoe? Lôn sabe-sabe lagèe nyoe lôn preh lakoe lôn. Teuma keupeue na ijai jandok inoe? Bahasa jih meunoe, watèe lakoe lôn geuwoe hék-hék, cukôp jra geuh hék leumo that, kadang deuk geuh. Lôn peuduek lakoe, lôn pleuh bajèe geuh, lôn sot bajèe, lôn cok andok lôn lap lakoe, lôn lap reuôh, masya Allah. Alèh nyan lôn cok ié lôn rhah jaroe lakoe. Hai mi, nyoe kon cerita jameun masa Rasul mantong lôn keumeung peugah. Sampoe trok bak uroe nyoe na keujadian di gampông lôn sidroe ureueng, teuma meunoe manyak-manyak lôn, ka meulinggai. Ikheun Tuan Tihawa nan. Sampoe uroe nyoe na mantong na kubu geuh maksud jih. Nyan kubu geuh sithon sigoe tajak, sithon meutamah panyang, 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 cukôp panyang ka. Ié keudroe kubu. Watèe lôn tanyong bak ureueng-ureueng tuha, "Teupeue kubu lé nyoe, peue jeuet panyang laju-laju kubu nyoe?" Geujaweueb, "Nyoe teungku ureueng inong khadam lakoe jameun." Lôn tanyong dum na tingkat khadam geuh nyan. Geuh watèe pajoh bu lakoe, trok bak eungkôt teungku geurhah jaroe lakoe, trok bak tuleueng eungkôt geupinah. Nyan. Rupanya meunan geubri lé Allah. Maka Siti Mutiah lagèe nyan. Geutanyong lom lé Siti Fatimah, "Keupeue kipah nyan?" "Watèe duek lé lakoe lôn pajoh bu, lôn duek sampéng lôn pôt lakoe, kareuna jameun hana kipah angén." Geupôt lakoe. Nyang meupikiran Siti Mutiah bak na seunuet sikrek. Geutanyong, "Keupeue na seunuet nyan?" "Peue lakoe gata na mé-mé guna kipah?" Kan, na keupeue seunuet? Peue meu teungoh mamanya? Ada pasal dia teungoh geupajoh bu meu. Keupeue seunuet? Geujaweueb lé Siti Mutiah, "Watèe lakoe lôn ka lheueh geupajoh bu dumpeue ka siap, lôn beudôh lôn sot bajèe. Kheun Siti Muslihat, "Lôn suet bajèe, lôn cok seunuet lôn jok bak lakoe. Hai bang, droeneuh hék that-that nyan mita raseuki. Neumita péng bang lam uroe tarek, neumita raseuki luar biasa, neuusaha beuna. Nyang tujuan droeneuh adalah neuneuk pajoh beumangat neumita péng. Tapi teunyata watèe lheueh neupuwoe rumoh, lôn ka hana mangat, kumagun keu droeneuh bang. Kadang keueng that, kadang masin that, kadang tabeue that. Kon lagèe meuheuet droeneuh bang. Droeneuh hék bak neumita, tapi lôn bak lôn layani droeneuh hana beutôi. Meunyoe meunan bang, nyoe pat nyang hana mangat lôn magun, pat nyang